Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 22, mwei nũsu wa thanthatũ, mwaka nĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu, naku yĩtwekiwa yĩ tũkeethĩana ĩngĩ vaa studio, na aeni maitũ nĩmavikie onthe. Twĩ vaa nĩ kenda ũsethĩa nĩtwaendeesya kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na kyumwanĩ kĩĩ nĩenda tũneenanĩsye maũndũ meũkũnia maandamano ma mũika wa Gen Z, na ĩndĩ nĩ mwaka ũmwe nũvĩtie, nũlilikana matukũ 25 mwaka mũvĩtu, mwei wa thanthatũ, nĩw'o historia yaandĩkĩthisw'e vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Maandamano maĩ manene mũno ma amũika asu malika nginya mbunge, na ĩndĩ ithyonthe nĩtwĩsĩ kĩla kyaendeeie. Amũika aingĩ nĩmatiwe nĩ thayũ, na yu Wakatatũ ũũ ũkĩte nĩw'o ũkwĩtha wĩ mwaka ũmwe, anniversary, kũmalilikana mwaka ũmwe wĩthela Wakatatũ, lakini ũndũ ũmũnthĩ nũndũ twĩ wa kyumwa matukũ 22, no ũndũ ũmwe na mwaka ũmwe, nenda tũsisye kuma matukũ 25 mwei wa thanthatũ, kana kuma mwei wa thanthatũ, nũndũ maandamano asu mambĩĩe mwei wa thanthatũ mwaka wa 2024 kũvikĩa oyu, maũndũ ala Gen Z mendaa mekwe nĩmeekiwe, nĩ kyaũ kĩvĩndũkĩte, na mũsango wa amũika aa nthĩnĩ wa ũtongoi wa vaa nthĩ itũ ya Kenya, mũno kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Amũika aa nĩmavangĩte maandamano kwĩ Wakatatũ, matukũ asu 25, na ala matiiwe nĩ endwa moo, mũno mũno asyai nĩnoonie manengwa lĩngĩlĩa, na mũvĩa wa ũsesei wamaĩkĩĩthĩsya kana makanewa ũsesei wa kwĩana. Nĩtũnoonie maandamano angĩ ma kũleana na kĩkw'ũ kya Albert Ojwang, vala tũnoonie amũika kana ene nthĩ matwaisye maandamano me ma mũuo kuma masaanĩ ma kwakya, ĩndĩ malikĩlwa nĩ mbũlĩli, andũ manakuĩte lungu, na ĩndĩ nĩtũnoonie maovisa ma volisi kameranĩ mayaatha ũmwe katĩ wa atandĩthya. Kwanza ũsu anathooasya mask mũsyĩnĩ wa Ilovi, na ĩndĩ etha ayaathwa kameranĩ twene nesa, na ĩndĩ ĩtina wana wamba ũrivotiwa nũtiwe nĩ thayũ, na ĩndĩ atwawa sivitalĩ Kenyatta, atw'ĩka ndanatiwa nĩ thayũ, na ĩndĩ oyu e nthĩnĩ wa ICU, no endee na kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũsu. Na nĩ andũ aingĩ manethĩiwe mayũmĩa mũthenyanĩ ũsu. Kwoou twĩthĩwa tũikũlany'a-ĩ, mo maandamano aa mavangĩtwe Wakatatũ makethĩwa kĩvathũkany'o na maandamano ala angĩ, vaketha mũuo nesa matwaisye maandamano kuma kwakya kana masaa ala mavangĩte nginya mũthya vate kũlikĩlĩĩlwa. Na malikĩlwa, nũũ waĩlĩte ũtũlwa mũtĩ? Ũneenany'a ũsu w'onthe ũkũnĩa amũika ma Gen Z na maandamano twĩ vaa, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaneenany'a naku. Nĩngwenda ũndũmĩe mawoni maku. Maũtũmani ambĩĩa na kũtũma na makũlyo kwa aeni ala me vaa, ũndavye wa watata ũsisya maũndũ ala Gen Z mendaa mekwe, maũndũ ala maathaniwe nĩ silikalĩ ĩtina wa maandamano asu nĩmekĩtwe kũvikĩĩa oyuyu, kana vai kĩndũ kĩnamba kwĩanĩsw'a, na maandamano ala mokĩte wĩona mentha mailyĩ ata? Twambĩĩe Ĩkũmbĩ ya Siasa, tũneenany'e 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, twĩ live nthĩnĩ wa page isu. Na ĩndĩ page ya radio ya Facebook nĩ Mũtongoi FM, ũsemba vo, tũma ũtũmani waku, nĩngwĩtha ndiũsoma. Namba ya simũ yĩ vo kĩonĩ kwaku, nĩngwĩsaĩthĩa ndiosa simũ masaa mavika. Ĩndĩ kwa oyu, nĩenda kwamba ũthokya aeni ala twĩ namo nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwambĩĩa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Na ĩndĩ nĩkwatĩ mwatinda nesa, nĩ twĩ na mĩthenya mbingĩ tũtonana. Ĩndĩ nengĩ tũyakomana ĩngĩ mwanya ũyavingũka. Na ũmũnthĩ ndienda twambĩĩe o vano. Tũtumũsye mbaĩ twambĩĩe, mũndũ ĩmalile. Asanti, nĩenda kũtũngĩa mũvea mbee Erastus wa kũnthokya vaa. Nĩtũngĩe Mũtongoi TV mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa ũmũnthĩ twĩ vaa kĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩtawa William Malile, kuma kĩlio mbunge kya Kibwezi East. Ala matesĩ Kibwezi East, Kibwezi East ĩvakene na Kajiado County, ngalĩ ya Chyulu National Park, ĩkavakana na Taita Taveta County, ngalĩ ya Tsavo West. Na tũkavakana na Kitui County, ngalĩ ya Tsavo East National Park. Tũkavakana na Kibwezi West ĩndĩ, kũya ngalĩ ya ĩũlũ. Kwa kĩtumi kĩu nĩenda kũthokya ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma TV ĩno yitũ, ala me ngalĩ sya Mombasa, Shimba Hills, Matuga, Taveta, Kitui, Masaku, vaa Makueni kwitũ, na Nairobi. Na ĩndĩ ũndũ nĩwetaa eĩtu maitũ ala me Kisii, nũndũ wĩsĩ eĩtu aingĩ mũno maitũ matwaĩtwe kũya Kisii. Ĩĩ. Asante. Na ala angĩ onthe kũla mai. Na ala angĩ onthe kũla mai. Ndũkesa wasya mataĩtwe Kisii. Ala ma Kisii mwĩthĩthatĩlikene mũno ũndũ na ingĩ. Nũkothaa ũlilikana ma Kisii mũno. Ĩĩ, nĩ ingĩ. Mwa eĩtu maitũ nĩmaendie Kisii. Sawa. Katwekele vau. Asante. Mwinde. Watu wanaweza. Nĩ asanti na nĩ mũvea nũndũ wa kũnthokya ĩngĩ vaa. Na kwa mbaĩ ya Mũkamba wĩ vala ũĩ, eka ngwete ngethi na ndiũthokya ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ. Nesa yu twĩ ta syumwa ilĩ tũtoka, ndoka vaa. Na ũkala metha mambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde. Na nĩ vaa nĩthaa nĩ mũsyĩ. Kwitũ nĩ vaa Masakũ. Vaa kĩĩmanĩ kĩĩ kĩtawa kya Upper Kaeweveti. Nĩasya twĩthaa mũvakanĩ wa Kathiani na Machakos Central Stock. Machakos Central Constituency. Okay. Lakini nasya twĩ andũ aingĩ ala ma kũya ye Mbondo. Ĩla wĩsĩ Mbandunya asu nĩ andũ maitũ. Kwĩ angĩ me kũya Kansokea na kũya kwa atũi ma Malile. Yes. Wĩ mũsee wĩtawa Mũsee Mũnene. Okay. Good. Kativani. Kwĩkw'o kwa athoni makwa. Ah, very good. Na ĩndĩ ala ma Masalani nĩ Syambuku. Asante. Karibu. Mwinde na ndo ndaiga ni onda sawa. Nĩ mũvea mũno Mwinde. Nĩ asante. Karibu ĩngĩ. Joseph. Yes. Karibu ĩkũmbĩnĩ. One of the youth. Yes. Mũndũ wa mũika. Asante. Kanose kamwana kau nasye nambe kũmũkethya asyaĩĩsya vala mwĩ inyw'onthe. Ũndũ mweew'a kuma vala ve host witũ, Erastus. Kwa masyĩtwa nĩtawa Joseph Kilonzo Kĩnyũngũ, na nĩkwatia kwĩ ala twĩthĩĩtwe nenyu vaa ĩvinda yasa, kwa angĩ maybe neeni. Umo wakwa nĩ wa Ĩlengete nene ya Kitui. Kũndũ kwetwa Kabati. Na walika mũtitũ bado, na kũndũ kwetwa Ũseani na Mũtũngũnĩ. Ũu w'onthe nĩ umo wakwa. Okay. Na nĩngwosa kamwanya kaa nĩmũthokye ĩkũmbĩnĩ. Debate ya suo nĩ nzeo mũno. Nĩla Erastus ũmbĩie twĩ discuss Gen Z, nĩmwĩie weka nesa. No nĩkwate ĩvuso ĩsu ndanamba kuma gap nĩ ya youth. Ũkethĩa nĩtwa debate fellow youth. Na twĩkwatĩanĩsya maũndũ. Kwoou mwĩũke tũkwatĩanĩe twĩkye moneni ĩmwe tũkunĩkĩlanĩle twone nũũ ũla wanĩe kwĩka kĩna, pa na ata, nĩ kana tũkwatĩanĩsye maũndũ. Ĩĩ. Ti mũvea mũno. Asante. Na ĩndĩ yu anĩ makwa nĩmamamanyaa, nĩkenda ĩsĩthya wĩtũma ũtũmani nĩwandavya nĩ mũeni wĩva ũkũlya ĩkũlyo, kana kĩndũ ũkwĩw'a aneena ũkwona tũtonya kũchangia. Itulike vo tumye mawoni na ũima w'onthe. Tondũ twĩkaa ĩkũmbĩnĩ wĩsaĩthĩa twĩ na atũma maũtũmani mena kĩvũthya kwa atongoi ano me vaa kana atongoi angĩ ala makwĩthwa maiwetwa vaa kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nũndũ nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti no nginya atongoi amwe mate vaa makawetwa. Nũndũ no nginya mawetwe mo. Vai ũndũ ũngĩ no mawetawa, lakini wĩmaweta no ũtũma ũtũmani waku wĩna ndaĩa. Watũma umanĩte, ndisoma, eka nĩũnenga, kana nĩũtavye kwĩ tene. Nyie watũma ũtũmani umanĩte, kana wĩna kĩvũthya, ndikwĩtha ndisoma. Kwoou, tũtũme maũtũmani mena ũima. Twambĩĩe. Malile. Yes. Eka nambĩe naku, kenda tũthi vala we bwana Kĩnyũngũ. Okay. Nĩnaelesya ĩũlũ wa mũika ma Gen Z. Na mwaka mũvĩtu nĩw'o Gen Z, ĩsyĩtwa Gen Z yaumĩlile. Wesaĩthĩa andũ aingĩ nĩmambĩĩa kũmanya Gen Z, nginya nesa ĩw'a andũ angĩ, ona andũ mena ũkũũ ũvĩtũkĩte vu, makwĩyĩtwa Gen Z. Na ve ĩvinda ĩsu ngũlikana neekie show na mwana ũngĩ o mũndũ wa mũika. Twaelesya mwene nthĩ Gen Z nĩ kyaũ, amanya Gen Z. Yu kĩla mũndũ nĩwĩsĩ mũika wa Gen Z nĩ wĩva. Yes. Mwaka mũvĩtu nĩtwonie kĩuutani kya maandamano, na ĩndĩ matukũ 25, ala yu ũmũnthĩ twĩ 22, vatiele matukũ atatũ nĩ kenda wĩsaĩthĩa nĩtwavikya mwaka ũmwe. Lakini nũndũ ĩkũmbĩ yoka ũmũnthĩ, no nginya tũneenanĩsye mwaka ũsu ũmwe. Gen Z nĩmendaa maũndũ maingĩ, nĩmakaya ĩũlũ wa overtaxation, koti wĩ ĩũlũ mũno. Nĩmakaya ĩũlũ wa maũndũ ma wage bill, nĩmasya mbesa sya mwene nthĩ syĩtũmĩka naĩ. Nĩmakaya maũndũ maingĩ, makakaya ĩũlũ wa ũndũ silikalĩ yandĩkĩte andũ, syĩndũ mbingĩ makaie. Na nĩtwonie nginya silikalĩ yeyumĩlya kwĩsĩla president, na aneena syĩndũ imwe asya nĩtwĩthukĩĩsye, nũlikana nginya yamba ũvunzya cabinet. oka ĩngĩ amatũnga amwe, nũlilikana ĩvinda ĩsu ayumya ũneeni wa maũndũ ma harambee. Maũndũ ma harambee, as a public servant, nũlilikana ve ĩvinda ĩsu mbesa syakuaa makunia, mamilioni, makaiũnenganwe. Yani, ũsaithĩa nĩwoneka nũkwĩthukĩĩsya. Yu mwaka ũmwe, kuma ĩvinda ĩsu mpaka paa twĩ oyu Malile, nũkwona kĩla amũika ma Gen Z maandamanĩaa, aingĩ makw'a, nũkwona ta ve kĩndũ kĩanĩĩe katĩkatĩ wa maũndũ ala amũika ano mokitaa, nginya amwe moo matiwa nĩ thayũ kũvika ũmũnthĩ, mĩsyĩ mbingĩ nginya vaa kwitũ Ũkamba yĩna kĩmeto nũndũ wa maandamano asu. Asante. Kĩndũ kya mbee, Erastus, nĩngwenda twambe kwĩtĩkĩlana kana Generation Z kana Gen Z ĩsu nĩ syana sitũ ila syasyawa between 1990 na 2010. Nĩ syana sya mũika mũnini, na andũ aingĩ maitũ mainesa kũelewa Gen Z nĩ kyaũ. Nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a na andũ angĩ o andũ aima, ũkwĩw'a mũndũ asya nĩ Gen Z. Mũthenya wa Madaraka Day, kũndũ kwĩtawa Chumani, MP wakwa kĩlio mbunge kya Kibwezi East nũnongamie asya we nĩ Gen Z, na asyaĩte Gen Z. Mbee kĩu kĩtaaĩthĩwa ndunianĩ. Nũndũ ndwĩthĩwa wĩ Generation Z, no kasya Generation Z. Kũmaanisha andũ aingĩ, etha andũ mena ũmanyi ta legislators, mainesoma na kĩu nĩ kyaũ. Ve na thĩna mũnene Kenya. Kwoou twambe kũvundĩsya andũ Generation Z nĩ kyaũ. Na tĩĩtha tĩsĩ kana yu taitũ vaa, tilĩ vaa, etha ndwĩ na myaka 28 kũtheea, ndwĩ Generation Z. Yu takwa ndĩ Generation Z. Lakini nĩ support ya ideals na approach ya syana isu sitũ. Nũndũ wa kĩtumi kĩmwe. One, ĩla maumaalile maandamane, maisye nĩ tribeless, kũmaanisha Kenya yĩna ũkabila mwingĩ mũno. Na masya nĩ partyless, kũmaanisha maikwenda kũassociatiwa na kyama ona kĩva, ona kĩmwe. Na masya nĩ leaderless, kũmaanisha maikwenda kũidentify na mũtongoi ona ũmwe. Ona ũmwe. Na maweta syĩndũ mbingĩ mũno. Na kĩla kyamakayasya, makayaw'a nĩ kwĩthĩwa koti ũla ũneekiwa nthĩnĩ wa finance bill ya 2024. Ya 2023-2024, yaĩ punitive, yani nĩ ila sya kũũmĩsya mwene nthĩ vyũ, nũndũ kethĩwa finance bill ĩsu nĩyaendie through, wĩthĩwa ũmũnthĩ tĩ yange wa Kenya ĩngĩ, wĩthĩwa mwananchi ũla wa kawaida avinĩiwe kabisa. Kwoou nĩtũtũngĩe Generation Z mũvea wĩ mwanya, nũndũ keka vo na kwĩkĩa maandamano na kumĩla kwa wingĩ makuĩte simũ na kĩvendela na kũthiũũka soko wa Ilovi, mayasya no lasima finance bill ĩsu ĩvalũke. Ayũmbe maitũ ala twasakũie mathi parliament nĩmaendie wethĩa mavĩtũkĩthĩtye finance bill ĩsu na speed ĩũlũ mũno, na kwanza ũkethĩa na maikwenda kũũngamw'a nĩ kĩndũ ona kĩmwe until syana isu Generation Z syatonyelela nthĩnĩ wa parliament na kĩndũ kyũngamw'a. Kwa ũu ndonya kwasya in a nutshell, nĩsyatũtethisye panene. Nũndũ aĩle kwĩthwa twĩ thĩnanĩ mũno. Kwanza takwa na protest ya mũno vyũ. Nekĩtye nthĩ ĩla ĩũlũ wa kwĩthĩwa vai taxation ya mĩtokaa. Nĩtweew'aa mũndũ ũla w'onthe wathooa mũtokaa, no lazima aĩvĩae koti kĩla mwaka. Na ũkethĩa yu koti ũsu ũkũĩvĩa, already tayari nĩwaĩvĩie ũĩthooa mũtokaa. Na kwaĩ syĩndũ ingĩ mbingĩ mũno syavithanĩtw'e, etha nũlilikene, syaĩ very punitive. Kwoou kĩu nonaa masucceedie kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, wethĩe finance bill nĩyavetangwa, na twaendeea na cooperate na finance bill ya the previous financial year. Okay. Yu kwa ũsu nĩ success ĩmwe marekodie. Ndonya kwasya success ĩla ĩngĩ ya kelĩ nĩ kwĩthĩwa nĩmaya ngewa ya tribalism. Na wethukĩĩsya tone ya silikalĩ ũmũnthĩ ũũ, nĩmeũkĩa kũassociatiwa na tribalism. O ũtanamba yu wa tribalism, Yes. Nĩwasya ngewa ya overtaxation, kya overtaxation. Maũndũ asu ma koti nĩmasucceedie. Kwoou nũkwasya kana silikalĩ ya oyu ĩnekĩa koti mwingĩ kũla kwĩ mwene nthĩ nũndũ Gen Z nĩmaleanile na kĩndũ kyu. Wenda asu? Success ya financial year, ya the previous financial year, ĩ success yayo yaetiwe nĩ Generation Z. Kwĩthĩwa finance bill kana act ĩla yaĩvĩtũkĩthĩtw'e the previous financial year, mwĩao ũsu wavĩtũkĩthĩtw'e nĩw'o waetiwe twaendeea na ũtũmĩa ũla ithyĩ twazoeete. Nũndũ ũla waetetwe waĩ mũthũku, Generation Z kana Gen Z nĩmaũleile. Na kwa kĩtumi kĩu, vau pena ka celebration kaini. However, serikali ya Kenya Kwanza tayari yaĩyĩkĩte makosa angĩ maingĩ manene mbee wa finance bill. Ĩkosa ya mbee, kĩndũ kĩtawa taxation through payslip. Twĩna athũkũmi zaidi wa milioni 3 nthĩnĩ wa the Republic of Kenya, ala metwa public servants. Athũkũmi asu wĩthĩaa mwĩao nũkapĩte kana ũkongamĩlya vandũ vala ũtonya kwosa loan ũkavikya. Kwoou etha wĩĩtwe ndũkaose to below 30%, ndwaĩlĩtwe ũvĩtũkya vu kwĩanana na mwĩao. Actually, ndũ approvewa loan nĩ silikalĩ etha nũvikĩtye 30%. Nũndũ ĩsu nĩyo minimum wage ĩla waĩlĩte kwĩkala nayo. Okay. Now, serikali wa Kenya Kwanza ĩla walikile, woka wasya menda kwĩkĩa kĩndũ kĩtawa housing levy. Koti syasya nĩ illegal. Masyoka mathi maseũvya mwĩao makalatĩte, malika payslip-unĩ, moosa mbesa isu. Masyoka maete taxation ĩngĩ ya, eka housing levy. Ve mbesa ingĩ syeekiwe sya nĩ SHA, ve SHIF. Wethĩa ĩ payslip nĩ overloadiwa. Yu oyu ti vaingwa mũthũkũmi wa silikalĩ ona ũmũnthĩ ũũ wĩthaa na mũuo nthĩnĩ wa payslip yake. Okay. Nũndũ nĩ overloaded ĩkoka almost 20%. Nĩkyo kĩtumi kwĩw'a Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo wa Musyoka me kũla kw'onthe mekũthi, meya ngewa ya kũokoa payslip ya mũthũkũmi wa silikalĩ. Malile yu ũyũka ũku, kwa ngewa ya ũkabila. Yes. Ĩkũlyo ya mara direct yĩ, kĩla amũika ana mokitĩe matiwa nĩ thayũ, nĩmew'ĩkĩte? Kĩĩo kyoo nĩkyew'ĩkie nĩ silikalĩ? Ti kĩw'ĩku, nũndũ kethĩwa nĩ kĩw'ĩku mbee, tĩtha tĩe ngewa ya Albert, ũla ũnowaiwe nĩ silikalĩ. Tĩtha tĩe ngewa yake. Tĩtha tĩe ngewa ya mwanake ũla ũngĩ ũkomete ICU, anaathiwe live, asyaĩw'e na andũ onthe TV-nĩ, aathwa nĩ mũsikalĩ e less than 3 meters away. Twĩthe twĩya ngewa ĩsu, twĩ na andũ aingĩ mũno syana sitũ syaĩte. Kwanza ta kũya kwitũ Kibwezi, ve vandũ vetawa Maikuu, mwanake wa family ya mũndũ wĩtawa Kavingo, na Senator Manzo nĩwaendie mũsyĩ ũsu. Mwanake ũsu aaie mũlolongo na kũkũvika ũmũnthĩ ndaĩsa ũkwatĩkana. Tĩtha tĩeya ngewa ya andũ ala angĩ maĩte, nũndũ twĩ na lot of loss of life ya syana isu sya Generation Z especially, nũndũ wa kĩndũ kĩtwa abduction. Yu, my friend, va ũndũ ũũ wa Kenya Kwanza, ndaia namba kũneena. Okay, tũneena. Lakini nũndũ no ngũ predict kĩla ũtonya ũneena, kwĩanana na ũndũ wooka. No mwone 18. Ĩĩ, nĩmwone 18. Nũndũ ũla ũkiĩkĩte ngovia yandĩkĩtwe KBB, sijui nĩ 10 bila break, nĩ mami ũyũ arũrete imani na nĩ Mũkamba. Ano lazima aelewe kana vaa twĩ Ũkamba. Na ĩno nĩ Mũtongoi TV na yĩthukĩĩw'e na Akamba onthe ala me Kenya ĩno yitũ. Nĩenda tũeleanwe kana silikalĩ wa Kenya Kwanza ndũtũtwaĩte nesa, Erastus. Tũtwaĩte nesa nũndũ wa kwĩthĩwa atĩ ĩla Kibaki walikile silikalĩnĩ, atwĩkĩie lami kuma vandũ vetawa Mũtitũ wa Ndei kũka Ilovi through company yetawa Strabag ya mũtumĩa waĩ friend wakwa wetawa Boromisa, waĩ project manager kuma Germany. Lami ũsu no mũnthĩ ũũ nĩ very strong na nĩ firm, na tũendaa nesa twĩnũkĩte. Yu ta yu niumĩte mũsyĩ, nathaitha vandũ vetawa GCC Strabag Kambo. Na noka nesa, ndinaselewa. Nĩatikinikĩte lami wakiwe nĩ Kibaki. Wasisya President Uhuru Kenyatta, ũla wa take over kuma kwa Kibaki, nũnatie atwĩkie expressway, na nĩnaĩ Mombasa mĩtũkĩ nĩtheete na SGR. Nili first class, naĩva 4500, na ve cafeteria, ũkathi ũkaetewa kaawa, ũsyaĩtye nyamũ, ve paa park, ũkasya nyamũ ngalĩ ĩno kw'oko kwa aka, Tsavo East, ũkasya ngalĩ ĩno, ũsu nĩ wĩa wa Uhuru wa Kenyatta. Nĩ lazima twĩtĩkalane kana mũndũ ũla wetawa Ndemo, Bitange Ndemo, ena Kibaki, matwetea Konza City. Nĩ lazima twĩtĩkĩlane kana Stephen Kalonzo wa Musyoka na Kibaki matwetea Thwake Dam. Na implementation yambĩĩa kwĩkwa nĩ mũndũ wĩtawa Uhuru wa Kenyatta. Yu no lazima ĩla tũũkũlany'a makũlyo aa, na tĩkũlany'a tĩte na ithokoo, tĩneena na wasya mũini ta tĩ Akamba. Yu nĩ kyaũ kũkũvika ũyu tũtonya kwolota? Kĩ Kathiani, kana kĩ Katangi, kana kĩ Ngolomoto Kalawa, kana kĩ kũya kwa Konzeveni, kana kĩ o vandũ popote, eka street lights, ĩwe, eka o street lights. Na street lights nĩ wĩa wa level ya mũmbunge. Yu kĩndũ kĩtonya kwolotwa kya level ya mũsumbĩ, ta expressway, ta kana ĩla, ũla lelũ wa Thika wakiwe nĩ Kibaki wĩtawa ata? Thika Road. Thika Road. Thika Super Highway. Yes. Yu syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩsyo, my friend, kuma Kenya Kwanza, nũndũ ena kavuku wandĩkĩte syĩndũ isu ila syĩkĩtwe vo Ũkamba. Ũtũsome, ũtwĩe, kĩna kĩ vana, okay, kĩna kĩ vana. Nĩ kana wĩthĩe twakwatĩanĩa na silikalĩ. Nona noenda kuma topic-inĩ, nona noenda kuma ũneeninĩ. Generation Z. Asante. Lakini wanzongea kũlya, wala nĩ kũlya. Okay. Nĩ mũvea. Asu angĩ magoka. Nona, yes, wambĩa kwenda kũsamũka. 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 Kũsamũka mana. Yes. Ũtanamba ũsamũka, mũndũ wĩ Joseph. Yes. Ũkwa, ũnene witũ nĩ nesa nĩ wĩva. Yes. Na twĩka ume vo mũno, lakini, yes, no ĩsonzũngĩa. Yes, of course. Wanene. Amũika nĩmatiiwe nĩ thayũ. Yes. Na kĩla matiiwe nĩ thayũ. Yes. O, nũndũ wakyo. Yes. Nĩ ve ũsũngĩo ũkwatĩkanĩte, ve na light. Nũndũ atosisya, kĩngĩ mokitanaa nakyo mũno nĩ ngewa ya athũkũmi aingĩ silikalĩ. Nĩtũkwona silikalĩ, mũno mũno ovisi wa president, kwĩna advisors aingĩ. makũandĩkwa. Nĩtũkwona andũ aingĩ, nĩtũnonie ona ma PS, mpaka some, nini, departments syĩseũvĩsye nĩ andũ amwe nĩmakwata mawĩa. Kĩla amũika ano mokitĩaa ma Gen Z. Makwatie. Nĩmakwatie, ve kĩndũ kĩanĩsye kũvikĩa ũmũnthĩ. Eka nasye mũvea na ngũkoselela vau wakatiela. Na wambĩĩa kũ correct my senior, Willy, kana Gen Z ti ya 1990, nĩ ya 1997. Wĩyongela myaka 7. Na number two, Gen Z mbingĩ syĩ syao, twĩ 07, Kibaki etw'ĩka president, syaĩ very young. Syaĩ twasye myaka 5, myaka 4, o vandũ vau ũu. Na ve syĩndũ mbingĩ mũno matasomete kĩsiasa. Na mũika mũno mũno, na kĩla nĩtavasya atongoi. Wesa kwĩkĩtya na mũika, kĩndũ kya mbee, ũtanambĩa kũme-engage katika political matters, amba kũtũmĩa kĩndũ kĩtawa civic education, na kũmelesya syĩndũ ũndũ silyĩ, na vala syĩndũ sivikĩte. Notion ĩsu mũtongoi waneenea vaa Willy, nĩkwatya tũyakomana nake vaa, lakini nĩngũtavĩtye vaa na manzo ngamatavya. Ĩsu nĩ ngewa ya, na ndisĩ kana ve kĩvĩla ũkũmanza, but mũndũ waneena take nĩ mũndũ wĩthĩaa aimanza kĩvĩla. Na mũndũ kũmanza kĩvĩla ambaa kũi kũ check ground, akwĩthukĩĩsya nĩ kyaũ kĩla andũ makwenda. Na wamũnenge microphone, akwatĩa laini ũsu, nĩ kana atw'ĩke e namo. Yu Willy kwĩkala vaa na kwenda ũtwonethya ndene kĩndũ kĩkĩtwe silikalĩ, na kwambe ũmesho nĩ syĩndũ syekiwe nĩ Kibaki na Uhuru. Nenda twambe vaa kwa Gen Z. Ĩĩ, nĩvo tũkĩte, novo tũkĩte. Yes. Nĩyo ngũsũngĩa. Inawe nĩ kana ngũelesye yu nĩkĩ twekitisye vala twaĩ June 25. Ũyu mũtongoi nĩwakwata vaa na vena Gen Z sitwĩthukĩĩsye. Asya, Uhuru nĩwatũtie Expressway, na Kibaki nĩwatũtie Thika Road. Na atala syĩndũ ingĩ mbingĩ vau. Na SGR. Na SGR. Na kũneena kĩndũ kyu mbee wa Gen Z. Na ve challenge ĩmwe twĩ nayo na Gen Z, na nĩmamĩkie that day 25th. Na andũ me vata mũno na kwĩthukĩĩsya kĩla kĩũneenwa, matakwenda ũkĩsoma na kũkyanalyze. Nwambelewa? Nĩ ya andũ ala monthe wonie streetini, ala mwekĩie vaa TV-nĩ Gen Z. Vai mũndũ ona ũmwe wavingũa finance bill ĩsu na asoma ona chapter kĩmwe. Ndevo, that is the truth. But kĩla andũ aa mamaneena, nĩkyo mekaa. For instance, Nĩkĩ mũndũ ĩĩ? Yu thĩna nĩ, nĩvo yu tũkwenda kũĩvania, na nĩyo kĩtumi ngwĩie. Masomete mitandao. Nakwĩa, ekana na mitandao. Erastus, nĩwĩsĩ nĩtwĩkalĩte naku wa matukũ maingĩ. Na nelo mbĩtaa vaa ngwĩaa nũkaa na tũkoti na tũsuti. Lakini suo noka na kajacket kana ũndũ kena story fulani, ngwenda kuelesya kuhusu what happened kuhusu Gen Z 25. Mũnene ĩla woka weea Gen Z 20, Uhuru nĩwatie Expressway na Kibaki Thika Road. It is wrong. With due respect. Ambĩa kũtavya Gen Z kana wasya ũmwandĩkĩe ũmwe. Now we are talking of 2025. Ruto e ovisinĩ for 2 years kana o 3. Nenda wandĩke Kibaki at 2. Ndandĩkĩte 02. Nenda ũelesye Gen Z. Kibaki at 2, that was 05. Kana no anenganĩte iyo Thika Road. No. Nenda ũtavya Gen Z kana Uhuru at 2, that is 2015, kana nĩwatũsovetye expressway, kana SGR ĩsu aweta. The answer is no. Project ya Uhuru ya mbee, amina ũlika kĩvĩlanĩ ya SGR, na nĩnamĩtũmĩie. Amina ũmĩlaunch, ũsu ũla amĩlaunchie the following day, nĩnamĩtũmĩie. 2017. How many years kuma alika kĩvĩlanĩ? But yu atongoi yu menda kũka kũkimangĩa Ruto ta ve kĩndũ ekĩte, na makũnenge syĩndũ ino kũla kwĩ young people, ala matakwenda kuanalyze na kusoma, na meikua na wito. Nĩ ya, yu, ekana. Yes, yes, yes. Yasya kana Gen Z, ala mai maana, vai kĩndũ mayasoma, nĩ kyaũ kĩvo. Mayasoma, mayasoma. Meka kuinfluencewa. Nĩngũnenge mfano ina kakoti kana kana ũchelewe nesa, melewe nesa in layman's language. Yu, kĩla ngwendaa kũweta tũkumala vu ve Willy nĩ kenai. Nenda mũkwenda kuanalyze project sya serikali na ila syĩkĩte. Nenda mwĩthĩe fair. Kaetha president e at 1. Nenda ũtũtavye predecessor ũsu ũkwenda mũkombea nake at 1 ekĩte kyaũ. Twĩthĩe fair. Ti 10 years. No, ti 10 years. Ketha nĩ at 1.5, nũndũ Gen Z, June, regime ya Kenya Kwanza yaĩ at 1.5. Na wethĩa maandĩkĩtwe posters syandĩkĩtwe "Ruto must go." Number one, but koti wa ĩũlũ nĩ maũndũ ĩ Joseph. Isu ngũtũngĩa sya koti, ngũsũngĩa. But nĩmwakwata point. Nenda, ketha nĩ kĩndũ mũtavya andũ, na mwenda ũmakombea na predecessors, maandĩkĩe vau, mũndũ ũsu at two. Nakwĩa at two wayũsisya Uhuru, o vatiti. At two, at two. No, wait a minute. At two. Before ende at two, yes. 2003, yes, nĩwe Kibaki waetie CDF through MP wetwa Karue. Yes. 2004, nĩwe lelũ wa Mombasa Road wambĩĩe kuma Mtito Andei kũka mpaka Soko. Ekana na kwambĩĩa. Twenda at two, what was delivered? Minister aĩ Raila Odinga. Kwa ũu at two, aĩ already ekĩte, na nĩw'o waetie free education, free primary education. Good. At two. Nĩenda ũkũtalĩla syĩndũ ila wekie. At two. Nĩthukĩĩsye, nĩthukĩĩsye. Mũtongoi, mũtongoi, kĩĩ. Endeea, yu endeea. Yu ninye ũkw'a nĩ mwathani wakwa, ti wake. Na nĩtũma mũtiani ũũ kwa mũsyaĩĩsya. Nĩ kana mamanye mheshimiwa vaa nũkũtũkenga. Nenda wĩ wose kathangũ na kavuku. Wandĩke Uhuru at two, Kibaki at two. Vai project wĩkĩtya. Free education? Free education? No, isu policy isu sya isu imwe ta isu nĩ kawaida. Onetha Ruto akie no alikile, no aikie na syĩndũ mbingĩ. Twĩneenea project ta isu aweta sya development, sya matalĩ and all that. Oh. Isu nĩsyo tũneenea. Ekana na policy sya kawaida sya kũchange setup ta CDF isu kweta. Sorry? 2004? Hapana. Nakwĩa, kyũthi wĩke, nanenge mwana, nanenge mwana 04 vai kĩndũ madelivite. 2004? Exactly, vai kĩndũ kya deliver. Mombasa Road nendai. Eka nakwambĩa, nĩsĩ inwe kono kwananga wĩli, kũmina, kũmina, twĩneenea kũmina. Ti sawa? Okay. Nũndũ manena Thika Road ĩlethelete, okay, manena Thika Expressway ĩlethelete na SGR ĩlethelete. Yes. Na namea, wai wandĩka andũ asu monthe nzĩ at two, mwĩthĩa Ruto e vaasa mũno. Number one, influence ya Gen Z ya kana kwĩna overtaxation nĩ notion still makwanangwa, nĩ brainwash, nĩ ta brainwashing by the leaders. Nũndũ, Erastus, nĩneenete vaa kĩvĩlanĩ kĩĩ more than enough times. Ngotavya kana twĩ suo ona Willy twamũsakũa suo twamwĩkalĩlya vala Ruto wĩkalĩlĩte. Nĩkũna kelele mũno. E kĩvĩlanĩ kĩu. Ĩtĩkĩla taxation yongelwa. E kĩvĩlanĩ kĩu. Okay. E kĩvĩlanĩ kĩu. Na Willy nenda twĩthĩe, vaa twĩthĩaa na kaishimo ka desk ĩno. Mũndũ eneena ndũlikĩlĩlaa. Okay. Wamina kwĩkalĩla vala Ruto wĩkalĩlĩte. Okay. Erastus, nĩnĩneenete vaa. Na ngasya kana wamina kwĩkalĩla vu, wona two items to move this country forward. Two only. Na no mbika syonthe siendane. Vai na option ya ĩne kana taxation, taxation na borrowing. Loans. Isu nĩ syĩndũ wamina kũtw'ĩka mũsumbĩ ũtatya nasyo. Okay. Na number two, wai ũtavye nĩ ya atongoi vaa, na nye nĩwĩsĩ nĩ no vai kĩvĩla ngwĩtya, tye ve mũndũ ngwĩsũva ngũne kura. Nye nĩ kwĩa nekalĩla vaa nendaa kũvingũa mwene nzĩ metho, one vaya mbee. Mũndũ ũsu wamũsakũa ekalĩle pau, vai suo ona ũmwe ũkalea kũtax andũ. Vai suo ona ũmwe ũkalea kwosa loans. Nũndũ the country must move forward. Na atongoi aa maendaa kũtavya andũ asu. Na nekala vaa nĩmeaa atongoi, mwĩ vaa nza, mwĩthĩaa mũkũea nzoka. Nũndũ wamina kũkenga andũ kana mwĩ over taxed. Na walika vu nĩwĩsĩ ũkama tax. Niwe makaya. Ti sawa? For instance, twose mfano wa mũtongoi ũno witũ. Ũũ tũmwendete na ũthũkũmĩte nesa. E campaign, onake no watũmie that notion of taxation. Wasisya some of clips, our president. Okay. But amina kwĩkalĩla vu, ũkwĩthĩa kana things change, eh? Now you sit on a reality. Ũkwĩthĩa nĩ kana no mbika ũtax andũ. Nakwĩa Gen Z 20 maandamano moo makũnie for like 2 weeks. Ve maandamano mendie mambe ma taliki 18. Mathi nesa. Na mathi nesa pyũ. But me mambo. Very peaceful. Na mamina, mbika ma kwanza mekala town ũtukũ mathi vandũ vetawa Moi Avenue. Andũ ala ene club mamekĩa, nũndũ mũthenya matũmĩaa Bluetooth, eh? But ũtukũ wethĩa andũ ma club nini mamavĩndũĩa speaker. Methĩa na very, you know, good time, eh? Na polisi yoka yamathyũkĩla in terms of kũmanenge protection na security. Na andũ meenjoy nesa ekala ta party. Ti sawa? Na suo ũsu kyokonĩ ve vandũ nendete kũtumĩwa ngũa. Branding, eh? Syĩkĩwe logo na nini na nini. Tũ jacket ta kaa, ino kĩtumi nĩ kwĩ nĩkĩnũkie na ka jacket kaa ngwelesya. Paya Imenti. Ti sawa? Na nĩ Imenti neta andũ asu na o mũsyĩ ũndũ mekalaa methĩaa hall in it, na methĩaa maingĩ pyũ mailye vu mekima story. Na makũlya, ĩ andũ ĩyo manaĩ katika streets nĩkĩ? Syĩndũ ila mbingĩ mandavisye manengie ũvoo wa, ona ti isu mũtongoi waweta. Manengie number one, unemployment, kana me jobless. Na number two, manengie ũvoo wa pads syũtaxiwa. Nũkwatya? Tax, nini, pads syũtaxiwa. Pads. Okay. Na ketha nũvindĩsya suo ũsu mevakangĩte, nini, ĩtawa ta tomato sauce, kwonany'a kana nĩmo taxiwa pads. Na kĩngĩ nĩ, isu ingĩ wamethukĩĩsya mũno nĩ bitterness. Nĩwĩsĩ nĩwĩthukĩĩasya mũndũ ũmwelewe kĩla ũkwenda kũtavya, lakini In short, measya reject finance bill yonthe. Na wethĩla yu katika post yoo nĩ reject, Ruto must go. Na yu twĩvu madam ũsu wandũmĩa jacket isu namũnenge example, namũkũlya, nenda ũndavye jacket ii ũndũmĩa vaa. Twĩ oyu, sinenga andũ maana ata wĩa. Andalĩla andũ vakuvĩ mũonza, ambĩa mũndũ wa zip nĩ tofauti, mũndũ wa kw'oko kũũ nĩ tofauti, ũla ũkũmbĩkĩa logo vu nĩ tofauti. Andalĩla andũ mũonza, na kalamu kake. Nũndũ twĩ na masaa maingĩ. Yes, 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 naona ndata sya syana. Nenda ũndavye. Yes. Nĩ kyaũ silikalĩ yĩkĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna aya? Nĩkũtavya, nenda kũmina ka point kana. Yes, mina ndatĩka ĩmwe. Na yu namũnenge example na ĩkoti ĩĩ nĩkĩte namwĩa, ĩkoti ĩĩ kũla yaumie, yĩvie only three people. Manufacturer nza ũla wetie Kenya, na ũla wambetee vala naĩ, andũ atatũ. Namea mfano katika, na namea tu mavingũe, nĩwĩsĩ finance bill izo syĩndũ isu syĩthĩaa katika mtandao. Ona yu wavingũa ya 2025 no mĩkĩte kwa parliament.go.ke. Okay, okay. Namea mavingũe tũmĩthi through. Twethĩa tax ila ĩkwĩtw'a nĩ ila sya sikuma nzĩ sya nza. Na twakwatĩanĩa namo namea, ketha silikalĩ enda ũthing'ĩĩsya kĩndũ kĩĩ nĩ kana andũ ala me kũu makwate wĩa. Kĩndũ kĩĩ nĩtũkwĩtĩkĩlana wandũmĩa, nũnenge andũ mũonza wĩa. Kĩĩ twĩtĩkĩlana kyanengie andũ atatũ wĩa. Na me andũ asu me atatũ, only two nĩmo maumĩte Kenya. Nĩkĩ mũtakwona kĩte kĩndũ kĩseo? Na twetĩkĩlana namo. Twamĩvingũa vu, twamĩsomea vu, metĩkĩlana kana nĩkĩ kyu nĩ kĩndũ kĩseo. Number one, at that point na realize kana ĩla menayo nĩ misinformation na brainwashing ya kuhusu nyamũ ĩsu. Number two, taxation no mĩkaĩwe. Kũsũngĩa ĩsũngĩo yaku kana nĩ kyaũ kĩla maachivie. Ĩla mũsumbĩ wakũlilw'e ĩkũlyo ta yĩu, amasũngĩie very wisely. Amea mistake yake ĩmwe ĩla mataaĩka proper, na nĩyo ngwona Mbadi ĩendeesye na nĩ kĩndũ kĩseo mũno, miscommunication. Finance bill ya last year, it was the best document to Kenyans. Ona MP nĩmesĩ monthe, kũlya MP wĩ parliament. Ona ala maleile na ala maatĩĩe mood ya kũmanza nini kura kũla kwĩ andũ, which is very wrong. Saa ingĩ nĩ ya atongoi wa minosa kũwa, ndũkathi na popular decisions. Kyũthi ũtavya andũ kĩla kĩmaanĩe na kĩla kyaw'o. Okay. Nũndũ wathi na popular decisions kana kũmasaiki na kũmafavor. Kĩla mũndũ endete kĩndũ laisi. Ona yu ũkosa microphone ũkĩa andũ na atw'ĩka president, vai mũndũ ũkamũtax ũndũ Willy ũkwasya, wĩthĩa wĩ makenga. Willy asya vano akekala kĩvĩla kyu ndatax andũ, but it is wrong. He knows the reality. Ũũ nĩ mũndũ endete school, na nĩsĩ kana ndwĩsa move country forward without taxes. East Africa, twĩ ithuonthe from sales tax. Sales tax itũ na corporate tax na nini, nĩsyo syĩ nthĩ vyũ East Africa. Wasya Uganda, Tanzania, syonthe syĩ ĩũlũ. Ona Rwanda, mbee wa sitũ. Kũ Kenya twendee nesa. Andũ makenga syana ino nditi. Na nĩsĩ nakwĩa ĩ, nakwĩa nĩ syana sya kuma 97. Politically no syĩthĩe site informed. So, nĩtũnindi kũmasomethya syĩndũ mbingĩ mũno before twamba ũmakenga na kũma brainwash. Nũndũ andũ asu ũnĩ nĩmo tũkethĩa tũtongoesye. Thank you. Tax itũ wasisya East Africa, it is the lowest. Sawa. Yes. Mũvea mũno, Joseph. Naw'o vaa watũmĩa ndatĩka mbingĩ. Nĩnĩkũthimĩe. Mũndũ wĩ mũinde. Kalivu nĩwethukĩĩsye ateti asu. Maitũngĩe ĩkũlyo ĩsu. Na ĩsu nĩ ĩkũlyo ĩla nene ũmũnthĩ tũkũlanasya. Na no ngwenda mũsyaĩĩsya andavye. Kĩla Gen Z mo amwe matiwe nĩ thayũ, angĩ moomĩa. Nĩkyakwatĩkana. Nĩkyakwatĩka. Kyu nĩkyo kwenda tũkũlany'e kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mwaka ũmwe nũsu nũkĩte ũthela, wa katatũ nĩ kwĩvanĩw'a kũtwaiwa maandamano kũlilikana amũika ala matiwe nĩ thayũ. Nĩ amũika aingĩ mũno na vaa kwitũ Ũkamba mevo. Mũinde, ve kĩndũ tũtonya kwasya nĩkyeekiwe ĩũlũ wa kĩla matetaa ĩũlũ wakyo, kana maũndũ meekie ũthũkanga zaidi? Nĩasya, nĩambĩa na kũsũngĩa yĩkũlyo. Nĩasya ve syĩndũ imwe twakwatie kwĩanana na maandamano. Asa mũno ala ma matukũ 25, ala mekwĩkĩwa anniversary wa katatũ. Yes. Si wa katatũ kaa kokĩte. Nĩasya nĩtwonie Mheshimiwa Ruto ta mũsumbĩ avunzya kabineti na kwĩ maminista mavutiwe na maaisye mawĩa. Asa mũno ala monekaa ta either ta mate na ũthũkũmi, ũtũĩka wa ũthũkũmi, na angĩ pengine ala monekaa ta mekwĩka maũndũ me ũthũru kana mekũtiana na wendo wa ene nthĩ. Lakini ona ũu nĩtwonie ĩla cabinet yambĩĩsye kũseũvw'a ĩngĩ, andũ amwe ala Gen Z mawetaa nĩtwonie matũngwa wĩanĩ. Andũ Gen Z maĩ manathonwa na makasya, yes, aya maikwĩka maũndũ meanana na mwene nthĩ. Na tũyũmenda. Na finance bill ya mwaka wa 2024 nĩyekiwe ĩtheka. Na nĩasya ala mwatĩĩaa maũndũ ma mĩtalatalo ya mbesa na budget sya silikalĩ, vai finance bill tũneethĩwa nayo mwaka wa 2024. Kĩla kyakwatĩkanie pe amendment syeekiwe sya koti mwei wa December mwaka ũsu ithela. Na amendment mbingĩ ila syeekiwe syaĩ o syĩla twasyaa kwa line. Nĩsĩ manaĩ Mudavadi alika e minister wa finance. Kũu kwa nzĩa ĩsu nĩtwonie, na ve kĩndũ kĩngĩ tũtonya kwasya, ona kau atete mainakyona, nĩnĩkĩwetete vaa mũno. Finance bill ya mwaka wa 2024 nĩyaetie kĩla twa Kĩsũngũ twĩtaa awareness. Kwĩthĩwa andũ me aware kana mena kwenda kũmanya nĩ kyaũ kĩendee, na kwenda kũmanya mĩao ĩla yĩ mbungenĩ yĩ kyaũ na ĩmini ata. Nĩasya ala meatie budget ĩla yĩendee, na nĩasya nĩ ũkũni wa kula, nesa tũivika wa kwambĩlĩlya wĩoo matukũ 30, nũndũ syo kĩmĩao. Ĩla budget ĩsu yĩendee mbungenĩ, nĩtwonie andũ aingĩ o kũu mĩtandaonĩ mayũkĩla na makambĩsya ũneenanĩsya maũndũ ala mawetetwe vu. Na nĩtũnonie mwĩĩtu ũmwe nĩasya e katika age either ya Gen Z kana millennial. Kana millennial. Ĩĩ, aseũvya link ya andũ kũtũma mĩtũkĩ message kwa mbunge. Na ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe tũtonya kwasya Gen Z nĩmaetete moneenanĩsyo ma maũndũ ala maendee silikalĩnĩ, katika mĩsyĩ yitũ, katika ĩno twĩtaa social media kana mitandaoni. Na pengine nũndũ wa agenda ila me nasyo, nĩmekeũneenanĩsya mũno, ona mainstream media, ta yu topic teno yuma nũndũ moneenanĩsyo asu maendee katika community sitũ. Yes. Kũtw'ĩka Gen Z maina ũmanyi, kĩu ti kyaw'o vyũ. Ala maatĩĩe finance bill, ona yu ĩla kwĩende na kũneenanĩw'a, nĩmosaa ona makamĩvĩndũa kwa kĩthyomo kĩla amwaitũ na anau ala matekũelewa nĩ Kĩsũngũ matonya kũkĩthukĩĩsya. Nĩtũkwĩona maitũmĩa ĩno twĩta social media mũno, teno ĩkwĩtwa YouTube na TikTok mũno. Kũseũvya tũvideo tũnini, nĩtũkwĩona ona maitũmĩa comedy. Comedy nĩ tũmathalũ kana tũskiti, mawete syĩndũ ila mekwenda syĩkwe. Yes. Na ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe yĩthĩtwe yĩ effective mũno, kana nĩ nzĩa yĩna impact nene mũno. Kwoou ve syĩndũ makwatie, meekie inavĩndũie Kenya mũno itakasyoka na ĩtina. Asa mũno kwĩthĩwa kwĩ ũmanyĩw'a na kũelewa. Kĩla kĩngĩ kyeekĩkie, nĩasya nĩtonya kwasya nĩ tayo ya mbee mũsumbĩ wĩ kĩvĩlanĩ, eka ĩvinda ya kuu mũsumbĩ wathingithiw'e, amanya kweli no avĩndũe, kana no umwe kĩvĩlanĩ. Nĩasya ila ala maatĩĩe mĩtalatala ya Mheshimiwa Ruto alika. Yes. Myaka ĩsu, matukũ asu make ma mbee nĩasya karibu myaka 2. Ayanavika level ũkethĩa eona we nĩ ta supreme leader. Ti ta ve mũndũ question authority yake. Na itwonie ona ineenea Embu, aendaa kũndũ ũkethĩa asya we is on a mission nini, okay, tapĩtya andũ. Oila nenda thikĩthya mũndũ ũngĩ. Lakini Gen Z nĩmokie mamwĩa eteela. Syĩndũ ii ũkũtũtavya tũisyene. Syĩndũ ii ũneena tũiũatĩanĩa nasyo. Syĩndũ ii ũneena tũiũsyona. Kwoou nĩmavikie vandũ wethĩa no mamũtelemya. Na nĩasya aya navika vandũ ũkethĩa ti ta ve mũndũ mũ challenge. Na ti ta ve mũndũ mũkũlya. Kwoou issue ĩsu ya kũmũtelemya ũkethĩa yu nũkwona yu no nginya ethukĩangĩsye nthĩ. Nũndũ ĩla avika vandũ ũkethĩa ndethukĩĩsya mũndũ, ndethukĩĩsya ene nthĩ, ndethukĩĩsya mavata ma ene nthĩ. Kwoou kũtelemw'a ku kwake nesa. Kĩla kĩndũ ete ĩkũlyo kĩla kyasiiwe nĩ kyaũ? Na Gen Z syaĩ va? Kaa syakwatie kyaũ? Ĩĩ, na amwe mokũawa. Kĩla kyasiiwe vu nĩ kĩndũ kĩtwa, amwe makĩtaa broad based government, lakini yu Gen Z mekĩta blood based government. Nĩ ta mbisyo ya andũ, nĩtũkwona andũ maikwata silikalĩ makoawa. Maũndũ ala maneeneaa kana maũndũ ala Mheshimiwa Ruto waisye nũkwĩka nũndũ wa Gen Z, kana nũndũ wa pressure ĩla weekiwe nĩ Gen Z, mamina kwĩka broad based government, maũndũ asu nĩmatũngĩtwe ĩtina na makaeka kũatĩĩwa. Na asa nĩwemba ũkũlya ngewa ĩsu ta ĩsu ya Harambee. Yes. Gen Z nĩmaneeneie mũno nũndũ ii nĩ mbesa sya ene nthĩ ila ikwete kũetwe kũawa. Na president mwei wa 7 last year, aũngama. Na aũngama na asya syĩndũ siũngama. Siũngama. Lakini nĩwe wa mbee kwambĩĩsya kũsyoka kumya mbesa. Na nĩtũkũnonĩa yu nengane mbesa mbingĩ, ona etha yanengane o kũndũ kwa ũthaithi. Ũkethĩa yanengane mbesa, ũkethĩa andũ nĩmeũsanĩwa mbesa ii sya kawaida. Ta yu, mũndũ wa kĩla atwĩa anengane milioni 20, kĩla kyumwa anengane milioni 20, milioni 20. Andũ ti atũndũ nĩmesĩ mbesa ii ti sya kumasya mũvuko. Umasya mbesa ila sya koti. Na nĩasya, wasisya, mwĩao ũsu we kũneena ku kwake kwaĩ o kwa kwĩtanĩthya kwa ĩvinda yu, nũndũ we ndaatĩĩaa. Na we mwene aeka kũatĩĩa, andũ make na andũ ma UDA maikũatĩĩa. Ta yu wasisya, syumwa isu ilĩ ndanoka vaa, nesa ĩla ĩngĩ twaneenanĩasya vaa nĩnatwaĩie ngewa ya ũndũ mbesa syĩkwĩtwa Ũkamba, nĩ kenda ground yololow'e. Nĩtwonie ũndũ syĩtĩkie. Na ũw'o, na andũ ala mũnaendie kwosa mbesa isu, nĩtũnonie kwĩna syĩtwa empowerment fund. Empowerment. Mbesa isu syũnenganwe kũu ti mbesa sya andũ asu maikumya mũvukonĩ woo. Na ũketha wĩsĩ maumasya mũvukonĩ woo wĩthĩwa wĩtinanga vanini. Nũndũ mbesa ii nĩ mbesa itũ sya koti. Nĩsyo mekũtũmĩa. Ala matũnoni maitwa State House, kĩla meũnewa nĩ mbesa sya koti sya mwene nthĩ iũtũmĩwa kwĩka maũndũ ma kĩsiasa, kũtiana na mĩao, na kwĩka ĩla twĩta, isu no form of bribery. Okay. Isu nĩ bribery andũ makwete kũnewa ikenda ma attend. Kwoou asu nĩ mĩthemba ya mavaki maendee na ũnewa. Kwoou nĩtũkwona kwĩna kũsyokea ĩtina mũno vyũ kwa maũndũ ala mũsumbĩ wawetete. Na kwa andũ ma Gen Z, na nĩasya, nĩtũkwona meyũmbanĩtye kumĩla matukũ 25. Yes. Nĩasya ĩla kwaĩkawa revolution ĩsu ya mwaka ũsu waatĩĩe, nĩnaatĩĩie mũno. Na ala mũsomaa makaseti naandĩkie. Ona ũla kwaiyo, ona kwai penjini yakwa ya LinkedIn na Facebook. Nĩnanenganie, nĩnaandĩkie na na-advise Gen Z. Kĩndũ kĩmwe wasisya ũtalala twĩ naw'o wa census ũla tweekie wa mwiso. Gen Z makenda, makaamũka ũu, makasya yu nĩtũkũũngamya mũsumbĩ. Na mayasya tũyũmũkũnĩa kula, mamũkũnĩa kalika kĩvĩlanĩ. Nũndũ wa numbers. Numbers syoo nĩ mbingĩ vyũ. Wasisya ũtalo ũla wĩvo wa millennials na andũ ala me myaka 35 kũthea. Na ala mai myaka 14 maĩlĩte kwĩtha maikũna kula mwaka wa 2027. Nĩtũkwata ũtalo ũkethĩa no ũyu ũkavika vandũ milioni 13. Na Kenya vai mũndũ waakũnĩwa milioni mbee wa 7. Ila syenda mũno ala mũsumbĩ ũla ũsakũawa, asakũawa milioni 7 kana 8 vandũ. Kwoou Gen Z makosa kula nesa na maisyĩkĩa kyondonĩ kĩmwe, maĩlĩte ũsakũa mũndũ ũla mekwenda. Kwoou kĩĩ nĩ kĩndũ kya mbee tũtonya kwasya. Nĩmaĩlĩte kũelewa nĩ power ĩla menayo. Ĩĩ. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩmwe tũtamavata nũndũ nĩw'o mena numbers. Okay. Kĩla kĩngĩ mena kũelewa na kũmanya nĩasya aingĩ kũineena kĩthyomo kya Kĩsũngũ, kũineenwa kũu mĩtandaonĩ, ona ala mate asomu mũno nĩmesĩ ũtũmĩa mĩtandao. Ii twĩta social media. Waenda Facebook, waenda Instagram, waenda TikTok, waenda YouTube. Kwoou mena ũmanyi mwingĩ matonya kũtũmĩa na makamobilize. Kĩla twĩthĩwa tũyĩkũlya nĩ kana tũmanye nĩ asya ala matũmĩie, ala makwie, na nĩ pole kwa ala makwie, ala makwie, ala makwie. Wasisya kũkw'a kwoo, nthakame ĩla metĩkĩsye, kũũmĩw'a kũla maũmĩw'e nĩ ta kwaĩ kwa mana. Nũndũ tũnasyokie ĩla yĩtawa default setting. Broad based yalika. Na mũndũ ũla wateteaa, mũndũ ũla wethaa e vocal mũno kwa opposition, Raila. Mheshimiwa Raila, alika nĩwavĩtisye ki. Kũu mũinde. Esa ũneena syĩndũ ũkethĩa nĩ kũtiana na grassroots ila warepresentia. Kũu mũinde ũiminĩa no wasye kana broad based nĩyo yokie yananga kyonthe kĩĩ vyũ. Nĩyo yanangie kĩla kĩndũ. Kwa Gen Z mayakwata reward ya kĩla mokitĩaa. Kwoou nĩ kĩĩ kĩnene mũno. Gen Z mayaanewa kĩndũ. Okay. Na kĩndũ kĩla kĩvo kĩandĩkwa broad based. Ĩĩ. Lakini o tũineena advisory, nũndũ no twĩkalile o kĩkalonĩ nesa twĩna mwanake ũmwe waĩ wa Gen Z. Ĩĩ, ĩĩ. Kuma Kitui, I remember. Nĩnawetie na nama-advise nesa. Na tũithi wa katatũ nũndũ twendete wa katatũ. Twĩsĩ wa katatũ wĩĩkany'a ata. Tũivika wa katatũ nĩasya ve syĩndũ twaĩle kũsisya o nini. Katika kwĩyũmbanĩsya kũu me nakw'o, kũu maendeesye. Ĩla ĩngĩ maisye, twĩ leaderless, twĩ tribeless, na tũi affiliated na party. Na kĩu kĩndũ kĩseo mũno kwoo. Makakĩatĩĩa. Lakini ĩla mũkũmantha syĩndũ sya ũteti, asivĩla syĩndũ sya kĩsiasa, ũteti nĩ power, na kwa power vaithaa vacuum. Kwoou issue ĩno ya kũikwasya mwĩ tribeless na leaderless, tribeless nĩ sawa, lakini leaderless nĩ mũisyo mũnene mũno, nũndũ mũkwonany'a mwĩna power, lakini mũinesa kũkwata agenda ya power ĩno kũmĩ-translate ĩtw'ĩke agenda yenyu mũtonya ũmĩtũmĩa. Okay. Na nĩasya, ala mũsiasya katuni, ve katuni kesoletwe ũmũnthĩ. Nĩasya Malile ũya e katika opposition. Na katuninĩ kau nĩasya ndisĩ ke ĩkasetinĩ yĩva. Lakini keisoletwe mĩtwe ya andũ atatũ, atongoi ma opposition atatũ. Mesoletwe meĩtwe nĩ ta ila twĩtaa ndiũ syetelete i benefit. Tũke vau. Kuma kwa. Asante. Nĩnamanya. Nĩnamanya. Lakini yu vau yu ũkĩte yu. Nĩvo next. Nĩvo next. Kwoou ve katuni kau nĩasya ala mũsiasya social media, andĩ mũsisye. Ũkethĩa katuni ka andũ aa ma ateti. Andũ aa ma ateti onthe ta matekete. Mekĩte ũtekea. Ĩĩ, matekee. Na asu matekewe nĩ Gen Z. Ĩĩ, ala mateketwe nĩ Gen Z. Ĩĩ. Ũkethĩa yu Gen Z ta mailĩtwe vaa kasaaninĩ. Ĩĩ. Na makwete kũkitanĩwa. Masisye ũla ũkũkwata nũũ. Ndio. Asante, Mwende. Yu, Mwende, no manya ala ngwendaa ũkamanyire. Atongoi mũno ma ũteti, na mũno ma ũlei, nĩendaa kwasya ma ũlei ti ma ũteti, nũndũ tũneenea kĩwanzanĩ kya ũteti. Nũkwĩw'a, kwa ngelekany'o, mũtongoi witũ wa vaa Ũkamba, your party leader, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwĩthĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũneenea Gen Z, nginya akatangaasa Wakatatũ ũkĩte ta public holiday. Na akasya andũ maikathi wĩanĩ, nĩ mũthenya wa kũlikana Gen Z, na kĩla mũthenya nginya ũmũnthĩ nũkũneenea ĩũlũ wa Gen Z. Nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala methĩĩtwe maineenea mũno mũno ĩũlũ wa Gen Z. Mo atongoi aa ma kĩ-ũteti nĩ advantage meũtake kana mekwosa kwa Gen Z ano, nĩ kenda wĩsĩthya nĩmamatetheesye kwĩanĩsya ndoto yoo. Nũndũ wethukĩĩsya atongoi ma silikalĩ, nĩneethukĩĩsya Cherargei kwĩyo, seneta wa Nandi, ayasya atongoi aa ma ũlei meenda kũsyũkya career yoo ya siasa yakwie tene, meenda ũmĩamũkya na amũika ma Gen Z. Mũno mwa atongoi, mũno amwe ũlei, mwĩ take advantage kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ ya Gen Z. Nĩkwenda wĩsĩthya nĩ mwa-achieve kĩ mũkwenda. Asante Erasmus. Kĩndũ kya mbee nĩngwenda twĩtĩkĩlane kana wasya wa Gen Z makĩte kwĩthĩwa maitũmĩwa ta vessel, ta mũio. Ũsu nĩ wasya wa mwene nthĩ generally. Nũndũ mwene nthĩ ũla wa kawaida yu takwa na my friend Mũinde, ona Kilonzo vaya, nũndũ tũte category-inĩ kau ka Gen Z, nũndũ tũnesa ũthandĩka vaya mbee ũkethĩa nithyĩ twĩna wasya mwingĩ. Lakini kĩla meũneena nĩkyo majority of Kenyans mekwasya, onaku wĩ ũmwe. Kĩndũ kĩĩ kya Rigathi Gachagua kya kũkwata kũtũ ũu na kwasya sikiza ground ama sikiza wa Kenya, nĩkyo kĩsyaĩte ithyĩ twĩthĩwe tĩenda kwĩthukĩĩsya Generation Z, nũndũ Gen Z nĩ Akenya na nĩyo ground. Kwoou ĩla masya nĩ disgruntled kana maina mawĩa, no lasima twĩtĩkĩlane kana maina mawĩa. Ĩla twasya Gen Z nĩmeũcomplain ĩũlũ wa overtaxation, no lasima tũsisye na tũkunĩkĩle nthĩnĩ vyũ tũsisye payslip ya mũthũkũmi wa silikalĩ kana nĩ overtaxed. Ĩla Gen Z maasya malĩu thooa wĩ ĩũlũ, mauta me ĩũlũ, matheeye. Ĩla maasya uchumi wa Kenya ti mũseo, ndũendee nesa ũndũ waendee nesa ĩvinda ya Kibaki. Ĩla maneena, meneena wasya ũla witũ, lakini makĩte kwĩthĩwa me vaa mbee na mateũkĩekea. Actually, ve kaĩndũ kamwe nĩtiie ka kana mayasya nĩ partyless, nĩ leaderless. Nĩmasyaa also nĩ fearless. Ũkethĩa kĩveti kĩ vaaya mũsyĩ kĩkũũ, kĩkilya kyeew'a syana isu nĩsyaamũka syendete town kũ demonstrate nũndũ wa kĩndũ kĩĩ ti kĩseo. I syana, iveti isu ngũũ, ũkethĩa syasya, we, na syana isu sitũ ĩ, twĩkĩte kũivoyea. Nũndũ kũthi ũpambana na andũ makwete mavuti ti kĩndũ kya ngũĩ. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya, vaingwa upinzani ũũteka advantage ya Gen Z. In fact, ũkĩta ũma compliment na kũmanenga ĩla motisha, morale. Nũndũ ĩla moona leaders syoo iimea kĩla mũkwĩka nĩ correct, no lasima namo makethĩa makwatwa nĩ mea ma kũkĩka nesanga, nĩ kana silikalĩ yĩthukĩĩsye. Nũndũ silikalĩ ndĩthukĩĩsya wasya ũngĩ eka wa demonstration. Na for your information, Erastus. Ũtanamba ũnenge information ĩsu. Ethĩwa ũpinzani ũla we wĩ na vata mũno na Gen Z, nĩkĩ matamantha mũndũ ũmwe wa mũika makamwĩa, mwĩ Gen Z, na mwĩ na ũtonyi, tũũngamye Gen Z. Ithyĩ atongoi asu ma opposition mamũkwate mbau, okite kĩvĩla kya president. Yu, etha nũnasyaisye nesa, ve mũndũũme wĩtawa Morara Kebaso. Ũnaneenaa kĩthyomo kĩseo mũno matukũ mena vĩtina. Akathi akakagua mũradi, akasya mũradi ũũ wekiwe ĩvinda ĩna, na ndwaĩkwa nesa, na ve mbesa syaiwe. Akathi akeka mũradi ũngĩ, akeka ũu. Na wethĩa nĩwakwata sifa Kenya, na andũ mamũsangĩa mbesa, na mamũthooea mũtokaa, na mamũsapoti pyũ na kũmwĩkĩa mauta. Lakini etha nũnasyaisye behavior yake ya the last 3 months, nũnoni ambĩa kwĩkala to nĩ ũvo upinzani. Ũkethĩa nũkũthi Seikũrũ, akasya airstrip ĩno, nyie mwene nĩnĩnaendie Seikũrũ airstrip. Na nathi na interrogate environment ĩsu, na neew'a nĩw'o mũradi ũsu wa airstrip ĩsu Morara Kebaso naneenaa waĩviwe milioni ne 200. Kana weekiwe ĩvinda yĩla Kalonzo wa Musyoka waĩ vice president. Lakini payment ya mũradi yookie kwĩkwa Ruto na Uhuru malika kĩvĩlanĩ. Kwoou wĩthĩa ũneeni nĩ wa kwenda kũimplicate mũtongoi witũ wa upinzani nĩ kana monany'e nĩ ta ve kĩndũ weesĩ ĩũlũ wa mũradi ũũ. Now, ĩ point nĩ yenu. Ũmũnthĩ ũũ nyie nĩĩtye kĩvĩla kya ũyũmbe kya Kibwezi East. Na ndĩtye kĩvĩla kya ũyũmbe ndiũkĩla kwakya, ngũkĩla ngasya Mũinde, nĩngũũ support. Yet, nĩna experience ndasangaa. Ve maũndũ makwa nĩsĩ, ngatw'ĩka mũtongoi, nũndũ akili yakwa no tested nĩ mwene nthĩ, nĩ kũtwaa ĩ nthĩ mbeange. No lazima twĩtĩkĩlane kana Stephen Kalonzo Musyoka, one, asakũiwe ta member of parliament e under 30 through a by-election ĩtina wa Mũnandũ kwĩtwa. Etawa Manandũ. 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 Na ava rais through, atw'ĩka deputy speaker, esa ũtw'ĩka minister of education, atw'ĩka minister of foreign affairs, atw'ĩka vice president, athi through the ranks, esa kũvika level ĩla ũnokie kũvika. Yu experience ĩsu yailwa mesanĩ, ũndũ ũyĩtya wĩa kũndũ. Yu ta yu, for example, ũyũka Mũtongoi TV, which is a big Kamba TV station, umĩte another TV station, ũpochiawa nũndũ wa experience, ũkamantha nĩ TV ĩla ĩngĩ nenange. Yu vakoka TV ĩngĩ nenange, we yu wĩthĩa wĩtũmĩwa ma SMS kĩla wĩyo ũkewa ĩ, kwooka ka experience ĩsu yaku nĩtwĩkata, nĩtũmyenda. Yu Stephen wa Kalonzo wa Musyoka, ĩ demand yake yĩ ĩũlũ nũndũ wa CV yake kwĩtha yĩ ndaasa. Okay. Kwoou nyie ta nĩ mwanarika, kana my friend Steve pa ta mwanarika, kana Gen Z, no lazima ambe kwĩkĩa vitii ake CV yake, nĩ kana ese kwĩtwa na Rigathi Gachagua ewe no tũtw'ĩkĩthye mũsumbĩ. Aya. Kwaka CV kũ require time. Malile nĩ ũnengere ndatĩka 6. Ũtambĩte kũmbuny'a vau. Ve kĩndũ Kilonzo waneena, neew'a kyathi ũtee. Ĩla waasya, ithyĩ nĩtũtonya kwĩtha twĩneena syĩndũ imwe nũndũ twendaa ivĩla twĩ anasiasa. Ti ũw'o, nũndũ ona ithyĩ no twasya atĩĩ, no wethe o nake aineena syĩndũ imwe, nũndũ we ndendaa siasa, lakini nũkwenda appointment silikalĩnĩ. Nũkwona? Isu noyo tofauti yitũ nake. However, nĩ mũkwete ũmantha. No ĩla ithyĩ mũndũ ũla tũmanthine neke mũne Mũinde. No Mũinde. Bwana, eno tũthe kwĩthĩwa ayende silikalĩ mu gazeti, o kĩndũ, onetha no kyawe, o ndivũ yo naku Kĩtui yatiwe. Ewe, ũngamĩzi ta chairman. Yu nĩendaa ngũtwae o kabrifunĩ o kanini. Ka kana, ĩla Kibaki walikile kĩvĩlanĩ, nĩnĩwetie kana nĩwatũeteie CDF. Na CDF nĩ fund ĩmwe katĩ ila celebrated. Ona eka mbesa sya county, Nĩ fund ĩmwe katika ila celebrated nthĩnĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Nĩkyo kĩtumi ĩla public participation ĩkwĩkawa, andũ aingĩ manaemie nayo. Maasya CDF ĩthaa na impact nenange ona mbee wa county funds, county funds. Isu nĩ milestone nene mũno, na isu ti policy. Isu, kĩu nĩ kĩndũ kyaetiwe kĩũtũtethya ithyĩ nũndũ development nene ĩla tũkwona ground yĩthaa ĩsĩlĩte through CDF. Eka constituency ila syĩ ufisadi ta imwe twĩsĩ. Okay. Nĩsyoke nasye, nĩnaweta ĩũlũ wa free primary education. Kĩu nĩ kĩndũ kya impactie panene pyũ ĩla Kibaki walikile kĩvĩlanĩ ũu. Na oka make that pronouncement. Kethĩwa mũnthĩ ũũ President Ruto alika kĩvĩlanĩ, okie akasya, nũndũ wa kwĩthĩwa Uhuru wa Kenyatta nalekeleilye free primary education yavalũka, nĩnamĩtũngĩĩa. Oyu wĩthĩa asyai matiw'a mũyo mwingĩ mũno. Numĩte mũsyĩ a few days ago. Yavalũkile nĩyo. Numĩte mũsyĩ a few days ago, nĩnakomania syana itano syĩnũkĩte, syalũngilw'e kĩndũ, na nasita. Nilye mũtokanĩ, naikũlya, "We wĩtawa ata?" Kambĩa, "Nĩtawa na, na ũtaĩtwe kyaũ, 1400, naku, 1000, naku, naku." Na natũma mbesa nĩ kana syana isu isyoke sukulu. Kethĩwa President Ruto nĩweew'ĩie syana isu tei, iyĩtha syĩ nzĩanĩ, iyĩnũka syĩthi ikamanthe mbesa, nũndũ wĩthĩwa silikalĩ through capitation. One capitation ndĩũlekw'a in good time. Nũkwĩw'a? Okay. Twĩna challenge kĩu. Kĩla kĩngĩ nĩwetie ĩũlũ wa my friend, aelewe kana Raila Odinga aĩ minister wa Kibaki wa transport and communication. Transport, roads and road. Roads and transport. Na 2004, ma initiate lelũ wa Mombasa Road, kũka vaa Ilovi. Isu yaĩ within 2 years. Twĩenda twone project ĩla yĩ Ũkamba ĩna initiatiwe nĩ Ruto. Oneka ti nthelu, ongoing, yĩendee. Nũndũ aisye kĩndũ kĩ ongoing kĩyũ qualify kwĩtha kĩ project, kĩ ongoing. Twĩenda bwana ũyũ atwonie kĩndũ ongoing kya around 5 billion. Muradi. Kana 3, muradi ũendee ũnambĩĩw'e. President Ruto okopingwa plaque, asye kĩĩ nĩnambĩĩsya kyake, eka kya kũendeesya. Asante. Nĩsyoke tũtambĩte kuma vuvu, nĩsyoke nĩkũtavye kana ve syĩndũ ingĩ sya, oyu ti President Ruto aendee na kwaka markets. Markets, nũkwaka, ũkethĩa nũkwaka markets akaka sya 50 million, sya o 50 million, o kũu constituency. Nĩwĩsĩ kana Kibaki alika ta mũsumbĩ, aithũkũma na Raila, na aithũkũma na Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwĩsĩ kana nĩmaakie market nthĩnĩ wa kĩla constituency through kĩndũ kyetwa economic stimulus package. Na nĩkwatya Mũinde nũkwĩtĩkĩlana nakwa, isu ndeto syaw'o. Ũkathi Emali paa ya Seko, ũthi ũkethĩa economic stimulus package market yĩ vau, na Kibaki ndaavakina, na ndaamĩweta vandũ ona vamwe. Ũkathi Makĩndũ, ũthi ũkamĩthĩa vau, ĩla ya Kibwezi constituency ĩvinda ĩla Professor Philip Kaloki wa MP nĩyaakiwe. Nĩwĩsĩ kana Kibaki nĩwaetie syĩndũ syetawa Center of Excellence. Kĩla constituency yaĩlĩte kwakwa one secondary school, Center of Excellence. Ĩthitũ ya Kibwezi nĩyo yĩ vala yu ve Seko University vaya wendete Mũtitũ wa Ndei. Isu syĩndũ Kibaki wa initiatie na ndaavakina na ndaaiweta. Yu tũtinie kwona President Ruto aiweta ĩũlũ wa street lights. Akaweta ĩũlũ wa silanga wa 30 million. Mũsumbĩ ndawetaa project ya less than half a billion. Half a billion kwambata. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla mũsumbĩ ũwetaa. Okay. Nĩwĩsĩ kana President Kibaki nĩwasovisye uchumi witũ. Uchumi witũ wethĩa kwa kweli nĩtũkwĩw'a ũendete nesa na mbesa syethe syĩ in circulation. Ũkethĩa Mũinde ailĩva, nĩwĩekilya asisya simũ, akethĩa mbesa syatũmwa, pengine nĩ kana kake keũthũkũma o kũndũ, ũndũ mbesa syĩku. Oyu there is no money in circulation. Andũ maitũ nĩmeũthĩna, my friend. Let me tell you. Aya, kya mwisho. Wind up, wind up. Kibaki, 2010. Nenda Stephen wĩtĩkĩle kana devolution yaetiwe nĩ Kibaki. That is a remark through a constitution. Atũnenga katiba kaimbya, na twanengwa devolution ĩla tũkĩgambĩa ũmũnthĩ yandĩkie syana sitũ nthĩnĩ wa the counties. Ũkeka vaa Masakũ yu, ve syana 10,000, syana 10,000 syĩ wĩanĩ. Vaa, syĩũthũkũma vaa kwa Mheshimiwa Wavinya. Ya, syĩkũĩvwa mũsaala kĩla mwei, mũsaala ũkuma kwa county government ya Machakos. Wathi Kitui, wĩthĩa ve athũkũmi 7,000. Wathi Makueni, wĩthĩa ve athũkũmi 5,000. Onthe mekũĩvwa mũsaala. Ĩsu nĩ product ya Kibaki, nĩ legacy yake. Asante. Yu, my friend, nĩenda tũneene na tũineena tũte na woo. Yu nĩ kyaũ kĩla Ruto ũkũka ũtũtiĩa? Nũndũ nĩkyo tũmanthĩte. Nĩ project yĩva ĩla ũnesie kũtũetea? Yu kĩndũ kĩĩ Mũinde wanena, na Mũinde nĩw'e kũ agree nake, actually 101%. Nũndũ ũneeni wake, vaingwa vandũ ona vamwe wa underline na kalamu katune. One, ve andũ meũthiũũka kũu, mayasya meka kĩndũ kĩtawa empowerment. Empowerment. Some of them are my friends. Na yu, kĩla mũndũ okĩte atambĩtye, Eumie 100,000. Akasya, akanengane speech. Speech ndaasa ya president, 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 president. Na ilika ngusunĩ, eumie nyaũ 100,000. Ũla ũngĩ woka next, ayumie 100,000. Na syonthe syovetwe na kathangũ kaandĩkĩtwe Central Bank of Kenya. Syonthe. Vaingwa ũmwe na imwe ngũũ, onthe mena seimbya. Ũkethĩa ĩ source nĩ kotoni yĩmwe. Ĩ kotoni. Ĩ ngalĩ vala yaũngamĩtw'e. Menda makesĩla vu mũndũ akosa, akosa. Na ndekwosa 100. Yosa 200. Nĩ kana 100 ĩtiwe vaa nũndũ yĩ mũtũmĩte. Yu aki nĩwatũmwa, na yĩmwe yĩ ngalĩ ĩno, na yĩla yĩngĩ yĩ ngalĩ ĩva, yĩ ngalĩ ĩno. Yu tũyũka tũyetwa mbee isu sitũ sya koti, na iveti sitũ nũndũ syĩw'e sisilĩle anene mooka. Isilĩla mũno, na yu nĩtwamwete empowerment. Empowerment ĩla tũkwenda, Stephen, etha nĩũthukĩĩw'a nĩ President Ruto. Etawa Joseph. Joseph. Etha Joseph nĩũthukĩĩw'a nĩ President Ruto, mwĩe atĩĩ, andũ maitũ ma bodaboda Machakos County, ve chairman woo, metwe makũlw'e menda mota siana ata, constituency sitũ nĩ nyanya. Syĩ nyanya, kĩla constituency yengwe mota syayo 20, andũ asu maende maseũvye sacco, mewe mota isu ithũkũmae, ikaetae mbesa, Makueni mekwe ũu, machairman mekwe kĩla constituency, manengwe mota, isu nĩ empowerment. Iveti sitũ sya mboka syaĩlĩte kũnengwa soft loans. Kwatĩa vo. Kwatĩa vo. Nĩona nĩtwĩsa uma ũneenany'anĩ kabisa, twende yu. Tũnenge mĩradi. Twende yu, twende yu, Malile. Watũmĩa ndatĩka 11 na nĩendaa ũtũmĩa ndatĩka 10, lakini nĩwathi mũno. Lakini mũvya, maybe kĩu kyakwata mwanya nĩtwĩsa ĩkathe. Yes. Joseph, yes. Ona vu nũne ndatĩka 10. Yes. Kwa ndaĩa. Yes. Twĩ kwa ateti ma upinzani. Yes. Ateti ala me silikalĩnĩ measya vai maandamano maĩle ũtwaiwa. Na ateti aya ma upinzani makwete kwosa advantage ya Gen Z. Yes. Meenda ũtũmĩa Gen Z. Nũkwona ateti ta moosie kĩ kya Gen Z kĩmatethye nomo ene, mate na mea ma kũtethya a Gen Z? Nĩvoya mũno ũkethĩa mwĩthukĩĩsya ũla ũtwĩthukĩĩsye okĩlilye mbika mwana wake ekale vaa atwĩthukĩĩsye. Sure. Nũndũ number one, yu wasya ũũ wĩna Willy nĩwe ũmbrainwash young people. Nakũnenge mfano vaa na nakwĩa no wũke vaa ũkeka. Nĩnĩkĩte research to colleges, to the streets. Nĩnakũnenge mfano, nendete mbika Imenti ngatĩĩa andũ anga makũlya, "What exactly took you to the streets?" Okay. Andũ asu maina proper details. Na nĩyo kĩtumi ũkwona meĩta leaderless, still more frameless. Maina structure yovo ĩtonya kwasya no malatye ũsumbĩ. But yu mwanasiasa akosa advantage yoo. Nĩtũ agree kana 18th June maandamano maĩ peaceful. Ti sawa? Na ma 20th, 19 Wednesday, 20th Thursday, mathũka. Tear gas yatũmĩiwe mũno. Ma 18th kũyaĩ tear gas ona ĩmwe. Maandamanie nesa pyũ. Maandamano ala proper, ala me katika constitution yitũ. Ũla wanangie nũ? Chapter, kĩndũ kĩmwe, andũ ama kuandamana maniwe nũ separate. Chapter 4 of our constitution, Bill of Rights, Article 24 nĩyumĩtye myanya ya limitation to rights of, to those rights, about freedom and all that. Na 37 nĩnenganĩte mwanya wa picketing, demonstrations na kũpetition. Wasisya oyu katĩ walika katika Al Jazeera, US, Iraq na Israel. Kwĩ andũ mendesye maandamano, lakini maandamano asu mendete mbika na syana. Ũu maandamano na syana. Na ũnĩkũlasya andũ aa twandamanaa vaa Kenya ĩ, ketha true twĩneenea ũvoo wa katiba kaitũ na twendesye maandamano ala maanĩwe na ala maw'o me katika katiba. Nũndũ wa kũlya kĩla mũndũ asya, "This is our rights, zenye ziko kwa constitution." Andũ vaa town makwandamana, teka asu ma 18th twanena maĩ very clean. Na andũ mathi nesa na mekala mbika very late. Asu angĩ methĩte nĩ chaos. Aya, weka nesa. Neteela ũvika vau, neteela ũvika vau kwa chaos. Yes. Ũla wetae chaos nũ? Nũndũ wa tũtosisya maovisa ma polisi. Na anasiasa. Na anasiasa. Na anasiasa. Na watosisya maovisa ma polisi mokaa makalikĩlĩla. Yĩ tũnonie just o kyumwa kĩvĩtu. Polisi mayaatha mũndũ. Yu kĩla ndonya kũsũngĩa vu nĩ kana polisi na ĩthĩaa very tricky balance. Nũndũ toi wasisya kĩla kya happen 25th June. Andũ mendie makinya ũkota ta ũũ wa parliament. Vai mũndũ waĩle ũsyoka gate-inĩ. Parliament is a protected place. Na nĩ kana ũthi vu anaĩkwĩthĩa na invitation, no ĩbũkĩwa gate-inĩ. Na ĩnewe tag wĩkĩe ngingo. Na ũkwĩthĩa nũeleetye nesa wendete kwona ũũ. Kĩla kya happen 25th, andũ asu makinyie ũkota ta ũũ mawĩĩa nzĩ. Na nĩvo nĩaa atongoi, we need to be true with our youths. Na no tũmatavye ũla ũw'o nethĩa nĩ kura tũkwenda. Kũkinya ũkota ta ũũ wĩĩa nzĩ na ĩlika parliament, na nĩmwonie katika news, na ĩla malikile, the mission was not peaceful. Mendie nginya makitya TV ila syaĩ cafeteria syonthe, TV ĩkusw'a kuma ũkotanĩ ĩkũnanw'a nzĩ, mĩsele ĩku ĩvĩndũwa. Na inyie andũ nenda mambelesye ta kana kanini, kana those now are the rights they want to fight for on the streets. Twĩsũo ovisi wakwa vaa wĩ City Hall, wĩ next to the government square, vala vena maovisi asu ma serikali. Vena KFC ĩvo, na very many shops. Twĩsũo nongo twavu wasyona, maya revive. Including KFC, ndya reviviwa nũndũ wa maandamano. So ngũkũlya andũ ĩ, nĩ sawa, it is your right kũthi katika street na kwĩtetea syĩndũ ila ũkwenda syĩkwe. Na twekala nzĩ twĩsisye nĩ syĩndũ ila wanene kwĩkala nzĩ ta wasya analyze. Twĩ vaa ngwĩaa syĩndũ imwe ta isu tũneenea wa taxation twaineenea. Ndũkaĩsokenge mwana mwene nzĩ kana ve ĩvinda tũkasakũa mũndũ tũleo taxiwa. 1921 ve kĩkundi kyeetawa Kikuyu Association. 1921. Na katika moteti moo, number 5 yaĩ taxation from the colonial government. Kũu taxation, kũ nĩ kũnenge mfano kana ona ĩla twĩthĩa na colonial government. Taxation ĩyo. Ĩhayo. Nũkũmbelewa? Syoka vaa kwa ĩ. Vaa kwa maandamano ma Gen Z. Ĩ, nĩvo ngwenda ũsyoka. Nũndũ ĩ, nĩvo ngwenda ũsyoka. Kidogo tu nani, Joseph, eh? Yes, yes. Nĩwasya ateti. Yes. Nĩmo mokaa makalikĩlĩla maandamano ma Gen Z. Yu wĩtũla mũtĩ Gen Z ata ĩũlũ wa maandamano moo, na ti mo maanangaa maandamano? Gen Z nĩmatũla mũtĩ. Nĩmatũla mũtĩ na nzĩa. Na nenda mũno twavika vandũ tũka improve our constitution, twame take into a level whereby ketha nĩsĩ ninye neetana maandamano na syĩndũ syĩĩ sitalangane, I should be held accountable. Nĩ kana wĩthĩe ũnĩ ndisyoka kwĩta andũ aingĩ makoka katika street moke kwanangany'a syĩndũ. Nĩkĩ ngwasya ũu? Oyu mwanasiasa akunĩkĩlile ka loophole, ona syana nĩsyendete katika street. Okay, eka nakwa nĩsovya andũ makwa, nĩmatũme wakana kwaĩ na chaos mbingĩ mũno. Na waingĩ vayu twĩ cross weekend wethĩa mobilization nĩyeekwa, na ala manengawe mbesa manewe na syĩndũ na groups ino sya whatever syoka na syananga kyũthĩ kĩu pyũ. 25th wethĩa nĩ chaos. Ndũmbĩa 25th, whatever happened was, nĩ ya mũndũ, mũtongoi wonse ũtonya kũũngama na aka support what happened 25th June nĩ mũndũ wĩna makosa maingĩ mũno na ndanene kwĩthukĩĩswa. That is not what we need as a country. Maandamano, twenda maandamano peaceful. Na ketha nĩ petition, mimi twanesa, nĩwona andũ angĩ maandamanaa o matukũ ma kawaida, na methi ketha mendete ndakĩtalĩ ũndũ mekaa, very peaceful. Oyu wakita ndakĩtalĩ sikwandamana, wanene kwĩsĩlwa katĩ katĩ syo, makwetwa mathangũ moo, ũkesĩlwa vu katĩ katĩ woo, ũkai ũkeka syĩndũ syaku syathi. Katiba kaitũ kasya nesa, ona etha nũkwandamana, ndũkatate kũ affect rights sya mũndũ ũyũ ũngĩ. This way, ketha nyie twĩ na Willy, twĩ anasiasa, naku mwĩ vaa na ndakĩtalĩ, syana syenyu sisomeaa Holy Family kana Nairobi Central, syĩ town. Twanene ũvĩtũkana nenyu katika streets. Twĩ na Willy tũkĩlĩtye mathangũ maitũ. Twĩ demand kĩla tũkwenda. Nenyu mũtwaĩte syana syenyu sukulu, na mwathi mwalika sukulu kyaũ? O nesa. Nambelewa? Mwaitye nũkekumya debate vala yaanĩwe na kũneenea ũvoo wa Kibaki. Na no tũtavye syĩndũ mbingĩ kuhusu Kibaki. Na kĩndũ kĩmwe nĩ kana, kĩla ngũkwĩa tũleanaa nakyo katika ka ũtongoi nĩ kũ brainwash andũ. Ũndũ Gen Z mekĩtwe brainwash. Ĩvinda ya Kibaki, 05, 06, ve group yeyumĩlilye yeetawa Gen X. Ti sawa? Ũndũ Gen Z yeyumĩlilye, no wĩthĩe Willy atesĩ. Na nyie ngwĩka scouting yakwa, nĩnĩkũlasya kĩla mũndũ, who was the best president? Na wasya wĩthĩaa u wa Mũinde. Lakini ngũsyoka ngakũkũlya mũndũ ĩ, wĩa kana Kibaki no alelwe na andũ, na mamũlea pyũ to an extent, wĩthĩa mamũkwata no mamwĩkĩe kĩvũnĩ kĩvyũ mamũvĩvya. Mũinde nĩesĩ, that is true. Andũ nĩmaleile Kibaki 07 na mamũkũnĩa kura. Kura sya 07 ila syakũniwe Kibaki, in fact, kũtw'ĩka sikĩa syatalilwe nesa, oka number 3. Raila number 1, Kalonzo number 2, Kibaki akoka number 3. But that is the same guy ũla tũkwĩkala vaa itũelesya andũ ũndũ waĩ mũseo. Mũinde e take over 10 minutes kũtũelesya Kibaki ũndũ wekie syĩndũ. Now the point comes back ya kana andũ ma siasa, exaggerate. Andũ ma siasa, ve vandũ tũkosea mũika. Nũndũ Gen X ĩvinda ĩsu nĩyatũmĩkie mũno, na andũ maasya line ya Kibaki na vision ĩla yaĩ nayo ya 2032 na vala wendaa kũtũtwaa. Na andũ mamyaĩlya vau na Kibaki alea ũkũnĩwa kura, na kwekala ũndũ kwekalile. Ti sawa? Okay. Now, 1 minute, eh? Yes. 1 minute, dakika 10. Yes. Yu twĩ vau ĩngĩ yu, ũi ti Gen X, ũi nĩ Gen Z. Gen Z. Yu matũmĩtwe the same thing, eh? Nĩ ateti. Na ndokwata syĩndũ ilĩ very important, eh? Kibaki was the best today. But then, andũ ma ũteti ma brainwash young people, Kibaki atwĩka, he is not the best, twĩkamũkũnĩe kura. Sawa? The same way, Ruto is not the best. In fact, line ila ngũkwĩa sya 2 years, 3 years, na nĩsyo ngwenda tũsomethye mũika nasyo. Twekana na wĩa ũũ mwingĩ wa ati 10 years akatũtie kyaũ. Yeah. Katiba kaitũ nĩ very clear. A president shall serve a term of 5 years and not more than two terms. Kwa hiyo imaanisha ni 10 years. But nĩ anengane ka room, ka loophole kai, after the 5 years, wa mũsisya onena na athũkũma, no ũmũelect ĩngĩ wa mũtũnga kĩvĩlanĩ. So kũsũngĩa Willy, eko tũkũnĩa debate mbingĩ vaa sya Kibaki. Nũndũ number one, Kibaki ũsu andũ ma siasa, o ũu ũneena yu kwenda ũthũkye Ruto. Asante. Na ũo mathũkisye Kibaki, andũ mamũlea, malea ũmũkũnĩa kura, na yu twĩ sure me pretend Kibaki was the best. Was the best. Ĩvinda ĩsu nake kidogo, ĩvinda ya Kibaki, point yavika. Kidogo, ĩvinda ya Kibaki mũika ũũ twĩ naw'o waĩ mũnini vyũ kuelewa siasa. Nina right of reply. But the other point, ĩĩ ĩno nĩtwa katika mũika na kwĩyũmbanĩsya kũkũ meyũmbanĩtye kũka katika streets, eh? Seconds. Mina. Meke kũka na excitement. Veka video nĩtindie ngũtũmĩa na nĩkũkũlĩtye kwa ndayeke na vatonyeka ũkashare vaa tũkethukĩĩsye. Wakatũmĩa kwa late. Oyu mbadi niendesie conversation na mũika. Nĩ kana ndake, na nami hii yangu msiangushe, alitumia hiyo lugha. Hii yangu msianguke nayo. Actual finance bill 2025 nĩ navĩti. Yes, exactly, aliwaambia. No, but aliwaambia msianguke na hii. Masomethya ve kelĩtu kananengiwe mic ke kĩla vandũ, TikTok na kĩla vandũ. Na kanena na feelings mbingĩ mũno. Ũndũ manena 24th, eh? Nĩ kana mathi 25th. Ũndũ VAT yongeletwe na kyaũ, na kyaũ, na kyaũ, na kyaũ yanenwa. Nake mbadi ũseo akwete ĩ finance bill na moko. Amina nake, "I feel bad for you." Those were his words. Ake a finance bill ĩno tũkwete vaa ndĩ na syĩndũ isu syonthe waweta. But kenena, propaganda. Yes, exactly. Nake nĩ propaganda. But enena kĩla mũndũ akũnangĩte mbi. Yu finance bill isu kana asomie, nĩla yandĩkĩtwe na andũ ma ũteti, ma opposition, mamĩkĩa katika platform isu kwasya nĩsyo syĩ rahisi kwoo. Thĩna ũla twĩ naw'o wa mũika ti wa kũsoma, ti wa kũsoma details, nĩ wa kwĩloela. Ai, TikTok one kĩndũ kyandĩkĩtwe nĩkyo ũkĩcopy. Nũndũ kelĩtu kũ syĩndũ ila kandĩkĩtwe na kandĩkĩte kathangũnĩ na hashtag. Lakini kamina ũneena for almost 10 minutes, badi akasisya akea, "I feel bad for you." Nũndũ wa quote propaganda kyaũ? Finance bill. Asante. Yu, isu nĩyo notion ĩla mũika ona excitement ĩla menayo, kũkua syĩndũ site vala syĩ na syĩndũ nzũku. Wasongea ũndũ nesa mũno. Na kwĩtwa katika online. Kwoou kĩla no mathuthya nĩ kana vaina vata wa kwasya mathayũ. Ai, nũndũ wa kũvũa taxation ndĩkethĩwe. Aya. Na vai vata wa kwasya mathayũ nũndũ wa kwasya atĩ twĩna nengo mawĩa. Asante. Thank you, thank you, na vai vata wa kwasya mathayũ nũndũ wa kwĩa andũ kana atĩ uchumi nĩ mũthũku. Vai ĩvinda uchumi ũkekala ũndũ andũ mendaa wĩkale. Asante. Thank you. Mwende, atongoi aa ma ũteti me maũndũ maingĩ. Nĩweew'a ũndũ makũna maũndũ vau. Matũmĩa ndatĩka o mbingĩ, lakini no sawa. Tiũka kwaku. Wĩ ũnambĩĩa na kũtũchorea katuni. Tũtavye katuni. Ũndũ kesoletwe. Yu twĩ vau. Ateti, both opposition na ala me government. Government measya aa me take, opposition me take advantage. Na menda ũtũmĩa mũika ma Gen Z mathayũũkye career yoo ya ũteti, ĩla yakwie tene na imenda ũthayũũkya na Gen Z. Nĩw'o ateti meenda kũ ride on mũika wa Gen Z nĩ kenda meanĩsye ndoto yoo ya 2027, nũndũ ateti aingĩ nĩtũkwona meenda kũũngama 2027, meenda mavikw'e vau ngasi ĩsu mambatw'e vo nĩ Gen Z. Nĩasya kwa nzĩa ĩla yĩ laisi na ũsũngĩo ũla wĩ laisi nĩ kana andũ aingĩ onthe ala mekwĩtya ivĩla sya ũteti mwaka wa 2027 makwete ũmantha ũndũ meũkwata support ya Gen Z, na aingĩ mevoya makwatete ĩla twĩtaa block. Nũndũ nasyo ũla ũkakwata block ya Gen Z akeetha e matambya maasa mbee. Lakini o tũisyoka vu ĩtina o vanini, twende twaĩlĩte mba ũlũnga vaa. Katiba kaitũ ka Kenya nĩkanenganĩte haki ya expression kana kwĩyĩelesya, either kwa maandamano kana kwa nzĩa yĩva. Kwoou vai mũndũ ũvatĩtwe kwĩka demonstration na picketing. Ĩsu nĩ constitutional right. Yes. Na ndwĩsa ũmĩteka wĩ. Kĩla kĩngĩ nĩnasya, vaikese kwĩthĩwa mũndũ wĩna notion ya kana Gen Z maikũelewa. Nĩw'o mena ũmanyi na mena kũelewa kwingĩ kwa syĩndũ. Very good. Na ala mekũmavũthya, memavũthya at their own peril. Nũndũ Gen Z menda makaamũa election ila syũkĩte. Ĩngĩ nĩ w'o kana mainela ũkasũmba wa kĩmbaĩ, ala ma akũangũ ta andũ aa ma Gen X menaw'o. Tũwasisya andũ ala ma bracket yitũ. Ta yu ithyĩ ĩla twasomaa, vai vandũ waĩ wĩsa ũkomana na andũ ma mbaĩ ingĩ. Ndwaĩ wĩsa ũkomana na mbaĩ sya Ekũyũ, Njaluo, Luya, woka ũkomanĩa amo ta yu ũithi university kana colleges. Kana ĩla kwaĩ sukulu ila kũtanemba ikyo ila twetaa quota system. Yes. Wona yu mũndũ aitũmwa kwethĩa nĩ mwana ũsyomea Ũkamba na akatũmwa sukulu yĩ Kisumu. Mũndũ wĩ Kisumu akatũmwa sukulu yĩ Ũkamba. Ũwĩsa ũmanyĩa mbaĩ ila ingĩ vu. Lakini wasya andũ aa ma Gen Z, syana ii sitũ, ona kau nĩw'a Joseph enda kwasya, nĩ ta ve makosa kũtwaa kana katika sukulu nzeo. Vai makosa ona amwe. Kwoou mũndũ ketha ena kĩndũ na ena ũkwati, ena haki ya ũsomethya mwana wake vala ũkwenda. Wasya syana ii sya Gen Z, ona ii siũsomea o sukulu sya public, ona kũu mashinani. O yu kwĩnĩle kwĩtwa interaction mbingĩ ya kũmanya andũ ma mbaĩ ingĩ. Ta yu wakũlya andũ aingĩ ma Gen Z, classmates syoo, mamesĩ na ĩsyĩtwa ya Kĩsũngũ, maimesĩ na masyĩtwa moo ma Kĩkamba. Okay. Nũndũ nĩmaetwe ũkethĩa mainela ũkasũmba wa tribalism ũkethĩa nĩ ta ũkwovete vyũ. Kwoou mena kwa Kĩsũngũ tũkĩtaa mena liberal, mena masũanĩa maamu na open mũno. Kwoou ĩsu nĩ advantage nene mũno kwoo. Okay. Na nasya, ona kau wasisya o kĩnthĩnĩ nesa, mũndũ ũla wĩtasya kula na mũndũ ũla wendaa kũmantha kula sya ũteti, amanthaa nĩ kenda asinde. Na nĩasya tũwetete vaa ĩkũmbĩnĩ mala maingĩ, vai namba ilĩ. Kula syĩthaa namba ĩmwe. Kula nĩ namba ĩmwe. Kwoou ndũtonya kwasya, ĩla ĩngĩ naĩ namba ilĩ, yu nĩona ngoka ĩmwe, aiye. Twĩvika 2027 kwĩtha kwĩna candidate angĩ andũ maĩlĩte kũsakũa, kũsisya na makamasakũa. Okay. Kwoou, vai makosa ateti kwenda kwa Kĩsũngũ ĩla twĩtaa courtship kana kwĩvaany'a. Na kwĩvaasya andũ ma Gen Z. Okay. Kwoou vai makosa ona amwe mayĩ kũu. Twasyoka kwĩtina panini, kĩla twaĩtha tũyĩkũlany'a nĩ Gen Z nĩmaasya Fagia Wote. Na Fagia Wote maasya maina ũmwe katĩ wa atongoi aa ma ĩũlũ na ala methĩĩtwe kĩvĩlanĩ myaka mingĩ. Yes. Na ve ĩvinda mavikie wethĩa ĩta mekwasya andũ onthe ala me ivĩlanĩ sya ũteti na me senior positions. Methĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa. Ĩĩ, nĩmo methĩĩtwe either maimavingĩa kana maimanenga ila twĩtaa kũlea kũma recognize. Ĩkũlyo yĩla twethĩa tũyĩkũlya oyu nĩ kana Gen Z matonya kũtũmĩa numbers isu ata? Yes. Kĩndũ kya mbee, matethye nthĩ. Kĩndũ kya kelĩ, metethye. Nesa vai mũndũ aũmantha akalea ũmantha sya kwĩtethya. Kĩla maĩlĩte kwambĩĩsya kwĩka nĩ ũla twasye, kĩndũ kya mbee, ona ũyĩka civic education na engagement, no ũkwenda ve reality ila sya siasa. Na naisye reality sya siasa nĩ kana mwĩthaa mũimantha power, na power ndĩ vacuum. Power nĩyũkaa na kĩla twĩtaa ĩngĩ responsibility. Nĩasya ĩla Gen Z aingĩ ala maumĩlile, ona ala maneenaa maĩ vocal, ala maneenaa TV-nĩ. Ta yu asisya wetawa Kasipul. Kasmuel. Kasmuel, sorry. Kasmuel. Kasmuel waendie ODM. ODM. Ve madam ũngĩ nĩasya ũla waĩ wokitĩa scholarship sya Uasin Gishu. Nĩasya nĩasiiwe nĩwanengiwe scholarship na athi na avindya. Kwoou andũ ma siasa nĩmesĩ ũmatũmĩa mũno. Na historically, Andũ ma mũika nĩmo matũmĩawa na andũ ma siasa. Na wasisya, ta yu wasisya election mbingĩ ila twĩkĩte eka kuma mwaka wa 2002, ila twakũnie kula na kwalea kwĩthĩwa na post election violence. Nĩtwonete Mheshimiwa Raila nĩ ta wendete ũtũmĩa andũ aa ma Gen Z kana andũ aa ma mũika mũnini, Youth. Kũ achieve kĩndũ na amina kũlika maitiwa nza. Kĩla maĩle na mai safeguard nĩ ĩla meũmantha ivĩla na power, methe mesĩ ũndũ itonya ũtũmĩka nesa, nũndũ nĩ kũtũmĩka ikamananga. Okay. Na vau nĩvo ve challenge ya Gen Z, na tũisisya wa, ta yu wa katatũ kaa kokĩte. Ĩĩ. Vai doubt kana pengine amwe moo makaumĩla. Lakini vaikesa kwĩthĩwa mũndũ wĩna masũanĩa ma makaumĩla na namba nene tondũ maumĩlile nasyo mwaka wa 2025. 2024. Vai nela twĩtaa maĩ na idea na agenda mokitĩa. Oyu idea na agenda ĩsu ti clear. Na vo wosya ũkwona vokie trap ĩno ya mesa ũsolwa katuninĩ. Vai kĩtumi ona kĩmwe, na kĩĩ nĩngũweta o kwa ĩla twĩtaa o balance ya evidence. Vai kĩtumi ona kĩmwe twaĩte kũtw'ĩkĩthya Wakatatũ public holiday. Vai basis ona ĩmwe ya Wakatatũ ĩthĩe public holiday. Kũmalilikana. Vai basis ona kwasya nĩ kũmalilikana. Isu nĩ syĩndũ sila syalikĩlĩlwa nĩ syĩndũ sya kĩũteti na kĩsiasa. Lakini wasisya, generally, twĩna agenda strong ya ũi maandamano Wakatatũ. Okay. Aya, ketha vai agenda strong ya kũi maandamano Wakatatũ, danger nĩ kyaũ? Danger ĩla yĩvo nĩ kana mwethĩwa mũte na strong agenda. Either turnout ĩketha yĩ low vyũ wĩthĩe nĩmwalea kũ make impact. Nũndũ ta yu wasisya andũ ala mamekea impact. Nĩla ĩngĩ ĩla wonie mai make impact. Nũndũ yaĩ ĩnatw'ĩka agenda ya national. Ũkethĩa kĩla vandũ vonthe ve ngewa sya Gen Z. Ĩĩ. Oyu mainesa vika level. Na ũmũnthĩ nesa twĩ wa kyumwa. Yes. Wasisya kwa mitandao wapi, kwĩna mobilization ĩla ũkwona andũ aingĩ makaumĩlĩla. Ũkwona mĩthenya ĩsu ĩtiele Monday, Tuesday ta kũtona. Maikwata mobilization ta ya 25. 25 mwaka wa 2024 vaĩ na agenda ya strong. Na weethĩa kĩla mũndũ nũkũmĩmbai. Oyu agenda ĩsu ti strong. Na vai kũ buy in. Ĩĩ. Kwoou ĩkũlyo yĩla yĩvo nĩ Ũyĩminĩa Gen Z meenda kyaũ? Na matonya kwĩka ata metethye? Na ĩkũlyo yu nĩyo menda kũyĩsũngĩa. Unfortunately, ithyĩ ala ma generation ingĩ tũtonya ũkĩta kũma support, lakini no nginya ma figure out. Na wasisya walan'yo wa Ngai na walan'yo wa kũmbwa kwa mũndũ. Kĩla generation nĩnengawe vata wa community. Yes. Yĩke nĩ kenda matwae mbee. Ĩĩ. Kwoou ti w'o kana maina experience na maina ũtũĩka na maina kĩsomo kĩtuma malika ivĩlanĩ oyu. Kwoou, na nasya wasisya ta yu, ala masomaa historia. Enda andũ ala maendeesye Kenya mwaka wa 1963 twakwata wĩyathi. Yes, 1963. Andũ asu onthe maĩ ma Gen Zs ĩvinda yoo. Yani, maĩ a mũika. Na maĩ atongoi maĩ na ivĩla makatw'ĩka minister. Yu asisya Tom Mboya nasya ayũawa aĩ na myaka karibu, nasi nĩ 30 kana 32. Na aĩ already e mũtongoi wa union na Aĩ mũndũ mũnene. Minister. Lakini oyu Gen Z maetindo meitwe, ninyw'ĩ atongoi ma ũnĩ. Ĩkũlyo nĩ ũnĩ ũkavika ĩndĩĩ? Lakini o vau no ngwenda ũkwata Malileo kiasi kw'oko. Ũyĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ, ve level ya maturity ũkwenda. Na ĩsu ũtonya ũmĩkwata na ĩla yĩtawa experience na myaka. Kwoou Gen Z, etha nĩmũkwenda agenda yenyu ĩtũvikĩe, nevikĩe kĩla mũndũ nesa. No nginya mwambe kwĩtĩkĩla ila twĩtaa limitations syenyu kwa Kĩsũngũ nĩ nyaũ. Okay. Kwa Kĩsũngũ ve twĩtaa limitations. Kana mawonzu na makombokombo menyu maĩva. Yeah. Kĩndũ kya mbee mũina experience. Kwoou no nginya mũketĩkĩla o a level of mentorship. Kĩndũ kya kelĩ, siasa syendaa resources. Na mũinasyo. Kwoou no nginya mũkasisya twĩĩka ata kwa ĩvinda yĩĩ, kana tũtonya ũtũmĩa kyaũ kĩla twĩ nakyo. Okay. Na sila Mose waendie kũkomana na Ngoliathi, Mwende mine. Ndaayũmantha spears, akũlilwe nĩ kyaũ kĩ kw'okonĩ kĩla ũtonya kũtũmĩa. Ona ĩla waendie atũmwa kwa Isilaeli, akũlilwe nĩ kyaũ kĩ kw'okonĩ. Mose na Ndaviti, wasisya, Ndaviti anengiwe tũvila tũla weesĩ na atũtũmĩa nesa. Yes. Kwoou Gen Z no nginya mwĩkũlye, nĩ kyaũ kĩla kĩ mokonĩ maitũ tũtonya kũtũmĩa? Mwĩsĩ mwĩna limitation ilĩ. Ilĩ sya vata mũno siasanĩ sya Kenya. Experience. Ya mbee nĩ experience, na ya kelĩ nĩ resources. Kwoou isu nĩ limitation nene mũno kwa Gen Z. Yes. Kwoou, o kwa nzĩa ĩngĩ, nĩtonya kwasya, Gen Z nĩmũkwenda mentorship o vanini. Kwoou mũiketĩkĩle, kwena, na nesa ĩno nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthĩĩtwe kĩ na Gen Z mũno. Vena kwenda kũmanya kwingĩ. Mũkolwa kana vena syĩndũ mwaĩlĩte kwĩthĩwa mwĩ nasyo. Nũndũ weyumĩlya ta mũndũ kwenda kũmanya. Kwoou we ũmatavĩtye kana meoka mayĩtonya. Meoka mayĩtonya, na ũsu nĩw'o ũw'o katika siasa sya Kenya oyu. Kwoou mena kwenda kũmanya kwingĩ, ũkethĩa ti ta mũkwenda kũtavw'a kĩndũ. Okay. Kĩla kĩngĩ maĩlĩte kwĩsũvĩana nakyo mũno. Wind up, Mwende, tafadhali. Pe danger ĩvaa katĩkatĩ mũno, na nĩvo ona andũ ala ma opposition make ũsindwa. Pe kĩndũ kĩtwa civil society. Nĩ nzeo kwa mobilization. Yes. Ona wasisya history ya Gen Z yaumie na civil society. Lakini saa ingĩ civil society nĩ ta ĩmatũmĩaa naĩ onamo. Eka ateti. Na mwaka wa 2025 nĩtwonie Gen Z na ona syana sya atongoi syaumĩlile syaenda maandamanonĩ kũsupport enzao. Oyu, ũtanamba kũi wĩse ũvika mũisyonĩ, ĩkũlye kaa syana sya atongoi ila meũkwĩta syĩvo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ũtonya ũmanenga advice. Kĩla kĩngĩ, maandamano ma Gen Z oyu nĩmalikĩlĩilwe. Na malikĩlĩlwe na andũ aa makĩtwa goons. Goons nĩ andũ matũmĩtwe. Na makaĩvwa. Na ĩkũlyo ĩla nene nĩ kana Wakatano, Wakatatũ, nĩkũtonya kwĩkwa maandamano mateũlikĩlĩlwa nĩ goons. Nũndũ goons yamina kũlika, nĩvo vekũka looting, kana andũ kũyĩwa biashara syoo. Nĩla andũ mambĩsya kũlya, "Tai mũkoka mũkatũla nduka yakwa." Ona etha nĩngũmũsupport, ya ndimũsupport. Nĩna withdraw support yakwa. Sure. Ketha nĩmwakomana na andũ lelũnĩ mwakima ngalĩ syoo, ona andũ asu meũmũsupportia, nĩma withdraw support yoo. Yu challenge kĩla twĩ nakyo naĩ tũnonie kyumwa kĩĩ kĩthelile, ve vinya mũno kũmanya i goons syĩtũmwa nũũ. Kwoou kĩndũ kĩĩ mũkwenda, ve andũ angĩ mateũkyenda. Na no nginya mwĩkũlye mwĩna ability ya ũcontrol campaign. Nũndũ katiba no kawetete o, nĩasya Joseph wa, ĩno wa allude o kĩndũ kyu. Pĩla accountability. Yes. Yendekethetw'e. Ketha nĩ wa mobilize andũ. Na nĩasya South Africa ve ĩvinda manekie, nĩasya mwaka ũsu wĩ ĩvinda yu ya Gen Z, nĩmekie o maandamano, na nĩmekaa maandamano manene. Lakini silikalĩ yũkaa ĩka task atongoi ũkamea, nĩw'o nĩtũkũmwala ũkĩkatiba, lakini no nginya mũteke accountability. Kwoou Gen Z na ala mũkumaala, ona ala mũvangĩte kumaala, nasya isu nĩ haki yaku kĩkatiba. Lakini ndũkende kũkwata syĩndũ sya mũndũ. Okay. Ndũkende kũkima ngalĩ ya mũndũ. Ĩĩ. Ndũkende kũyũvĩvya biashara ya mũndũ. Sure. Mwana mwambĩsya kũlika vau, ona andũ ala meũmũsupport ma Gen X na asyai menyu, Millennials, nĩmeambĩsya kũ withdraw support yoo. Na nĩasya vu nĩvo mavikie 2020, mwaka ũla ũnathelile. Ĩĩ. Yavikie vandũ mamina kũ achieve rejection ya finance bill, mambĩsya kwenda mũno. Na business yambĩsya ũlutiwa. Kwoou isu nĩ challenge, nĩ challenge. Ĩĩ. Kya andũ ala mekũorganize. Okay. Kwoou tũyĩsĩ kana I don't know, yeah. Ane no newe another cup of coffee for that point. Let's nenge mwene coffee. Yes. Nĩwetĩka nĩ Jose. Ya, mũthĩ ũngĩ Jose nĩwesie kwĩw'a. Ĩĩ, nĩw'o. Aikima mwende. Tale kabisa. Kwoou vau challenge syĩvu. Tuelewe twenda kyaũ. Nĩ kana agenda yitũ. Nĩasya ndimimĩa pe, kĩkamba kwĩawa pe nzĩa mbingĩ sya kũambĩa. Kwoou ĩkũlyo nzĩa ĩla nzeo ya kũambĩa oyu nĩ myaũ? Tũendete mwaka wa 2027. Kũlika kũno mwaka wa 2027. Bado twĩna mwaka na myei vaa katĩkatĩ. Ĩĩ. Na kĩsiasanĩ sya Kenya yu nĩ ĩvinda yasa mũno. Ũkwekũlya nzĩa ĩla effective oyu nĩ yĩva? Aya, na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya nũkĩtosoma maũtũmani maku ĩtina wa ndatĩka nini. Nenda ũmanenge ndatĩka ilĩ, ilĩ, ilĩ. Yes, yes. Nĩngwona ve andũ meenda ũweta, malenĩsye nakyo na mũndũ ĩ nani. Ndatĩka ilĩ, ilĩ, nĩngũmanenga, naku ndikosoma maũtũmani maku ĩtina wa ndatĩka isu syathela. Kũu maũtũmani maendee na kũka 2, 3, 9, 1, 5, na andũ atũmani makuvĩ vate ndĩvi mĩtandaonĩ, Mũtongoi TV Facebook, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Malile? Yes. 2 minutes. Nenda ũelewe kana Gen Z population yayo nĩ nene mũno currently, na o ũndũ Mũinde ũneenie nĩ kana any politician no lasima akenda kwĩ associate namo nũndũ wa kwĩthĩwa mena vinya ũsu wa kũkũna kura na kũtw'ĩkĩthya mũndũ kĩla ũnĩkwenda. Ndinesa ũconfirm nesa kana katiba ka 2010 nĩkekĩte mandatory minimum age limit ya president to 35. Aiye. Nĩ mũndũ eligible kwa MP. Nĩ mũndũ eligible. Eligible. Yes. Kwa MP. Therefore, mũndũ yeyote wa Gen Z, ũndũ ngũlilye, nĩkĩ tũtekwenda kũendorse mũndũ wa level ĩsu atw'ĩke mũsumbĩ? Challenges no ila Mũinde waneena sya resources Aneena amina. na experience. Nĩngwenda nĩelesye kana public participation, kwĩanana na Article 118 ya Constitution of Kenya, nĩyĩtĩkĩlĩtye tũkotavw'a kĩla silikalĩ ĩvangĩte. Kwa kĩtumi kĩu, National Assembly, Senate, ona kũya wathi nthĩnĩ wa counties wĩthĩa ma MCA maithi on the ground makathika public participation. Nĩtũkwenda twambĩe kwona National Assembly, o ũndũ ma MCA meka, nayo ĩyũka kũũ village, makoka ũtavya kana ĩno nĩ finance bill ya mwaka ũyũ, nĩ kana syĩndũ ila Bwana Kilonzo ũnĩweta sya kana nĩtũ brainwash ya andũ aa kwa kũlea ũmanenga the right information. Ĩ National Assembly nũndũ yĩfailiĩte kwa kũlea ũka ũvundĩsya andũ maitũ, ĩkoka ũtũvundĩsya. Thank you. Na ndisyoka nasye, finally, nĩ kana nĩ exit. Picketing, according to Article 37 of the Constitution of Kenya, nĩ clearly stipulated in law. Kwa kĩtumi kĩu, maandamano ti ma ũcondemn, provided mekwe kwa nzĩa ĩla correct. Na ndyasya, maandamano ala maĩ ma mbee ma last year, 18, maandamano ma mũthenya ũsu, andũ twĩsĩ vala maumie, na kĩla mũndũ aumĩla akwete simũ na kw'oko kũmwe, na akwete kĩpendela na kw'oko kũla kũngĩ. Na maĩ very peaceful, na mayaĩ na infiltrators, maandamano mambĩe kũthũkana day 2 na day 3. Yes. Na kwa kĩtumi kĩu, day 2 na day 3 nĩvalikile politician ambĩe kũinterfere na kĩla kyeekawa. Kwoou tĩlaumu Gen Z, na nĩngwenda ethĩwa nĩũlikaa nthĩnĩ wa Twitter, ũkona meetings ila syeekawa sya more than 100,000 people mainene from across the globe, maidiscuss. Andũ asu nĩ very informed. Kwoou ti ũndũ ũkũinsinuate kana nĩ andũ matesĩ. Asante. Nũndũ nĩ asomi amwe, amwe me university, angĩ meika law, angĩ nĩmasomete ona even more than us, ona more than members of the National Assembly. Thank you, Mwende. Na lastly, bwana, Malile. Yes. Nĩkũnete ndatĩka 2 tafadhali. Thank you. Asante, Mwende, na ndotusomete. Nĩ ndatĩka 1 na sekondi 30. Mina yu syathela. Nĩkyo kĩtumi ngwasya atĩ, yu ũkasisya nesa nthĩnĩ wa National Assembly, wĩthĩaa ayumbe aingĩ ona nĩmo matasomete kĩla kĩandĩkĩtwe. Nũndũ ve andũ metawa research assistants nthĩnĩ wa National Assembly, na makito ũsomewa. Onetha nĩwĩthukĩĩsye Sifuna kamati ĩla ĩkũoji magavana ala mekwĩtwa vaya Senate, measya menda ripoti ĩtũmawe mbee, nĩ kana ĩtwawe kwa Office of the Auditor General, nĩ kana Office of the Auditor General ĩinterpret report, nĩ kana yũkũma, ũma feed na kĩla yo ya interpret. Nũndũ mo mene ma mbunge mayĩsomea. Aya. Kwoou Gen Z nĩmasomaa o ũndũ tũsomaa. No. Ayumbe nĩmo matasomaa. Ũtũmani waku wavika, watũmĩa ndatĩka 2.5. Yes. Joseph, yes, kwa ndaĩa. Eka nasye, kwakwa kwasya kana Gen Z ve kĩndũ matakuelewa no kũlea kũsoma i documents. Ti aĩ kana na andũ mate na, mate sawa, ũmanyi, me sawa. Kĩla kĩvo nĩ kĩla maneo nĩ kwĩsomea document isu matosomewa nani. Number one, Mwende nĩwanena kĩndũ kĩseo mũno, ve nzĩa mbingĩ mũno sya kũwambĩa. Na nĩ andũ, since onasya katika wall syakwa nĩ ya andũ kuma that day 25th. Ndyaĩ necessary twasye mathayũ asu monthe, nũndũ atĩ kwĩna taxation. Ndyaĩ necessary kwasya mathayũ asu monthe, ai nũndũ ve andũ maendaa Ruto must go. Na katiba nĩtũnengete mwanya ya ũndũ president ũtonya kumwa kĩvĩlanĩ. Kala kesĩkĩe nesa vyũ, ĩkethĩa mũndũ ũsu nĩendete asoma chapter 9 of our constitution, asisya about the executive, na akona ũndũ president ambĩwe nĩ kumwa kĩvĩlanĩ. Mũndũ ũsu ndũmwandĩkĩe ĩthangũ ya posta, "Ruto must go," na aikua ainayo talĩnĩ. Wambelewa? Ĩkethĩa mũndũ ũsu nĩwendete asoma chapter 4, Bill of Rights. asoma Article 37 na Article 24, amanya kana ona ethĩwa nĩngũandamana, ndianĩe kwĩthĩa violent, mũndũ ũsu ndathi katika streets. Nũkwelewa? Okay. Na ngwasya kana mũika wĩ excitement yayo, especially oka katika politics. Na wamethukĩĩsya andũ maingĩ, syĩndũ ila maneenaa nĩ ila matavĩtw'e na andũ. Finance bill ya this time, at least nĩĩtatĩte kwĩka public participation. Na ĩkũmĩka ti mũika monthe mendaa katika meeting ĩno. Oyu wathi vaanze ũkũlye chief meeting ila wĩtaa sya andũ kũelesya syĩndũ ii, nũndũ ma chief nĩmetanaa mbalasa ino syoo sya kĩla ĩvinda. Nĩnendete kadhaa, na navika vu kwanza meeting ĩmwe nendie, I was lucky kwona mũika. Nendie nakitya mũndũ wĩ around 28, 29. Mbika chief ũsu amũnenge, anenganae mbeũ syake, anengane syĩ extra. But ũkitasya no asyai maitũ meku, a maitũ na nau. Kũu ĩtavya. But mũika nĩmavoidea public participations, na nye kũmea kana mena ũmanyi ũte naw'o, nĩw'o wa kana mekwenda kwĩtũma na kũsoma syĩndũ ii. Asante. Oyu finance bill ĩsu wamĩsisya ĩno yumĩtw'e, ĩkethĩa ti effect ya ĩla ĩngĩ na syĩndũ ila sinoevisya andũ mamanya kumbe kana, na nĩwĩsĩ still twai katika maandamano na ona expected, nini, ano me expected makũka on Wednesday. Twĩsĩ kana kũkalika goons, na kwalika goons, you can be sure police officer no mbika a protect property ya mũndũ ũte katika maandamano. Nũkwelewa? Na ketha moka na goons, vai ĩvinda ĩkesa kwĩthĩla tũtonya ũmĩta maandamano peaceful. That is the baseline. Aya, thank you. Thank you. Na point yakwa kwa mũika nĩ kana, before we engage kwa syĩndũ ino, amba ũkose visa wambe kuisoma. We mwene ndũketele mwanasiasa. No, eti, eti, tafadhali. Yes, yes. Thank you. Kwate, thank you, kwate ĩvinda ũsome syĩndũ isu, na ũkwĩka kĩla kyanĩwe. Asante. Na ũkwĩtongoesya nesa. Yu nĩkwatĩ tũvikĩte vuno tũsome maũtũmani. Some. Nĩ kenda ũsĩthya twamanya na mwasyaĩsyai. Nĩ asya ata, tiwe nengi, yes, tũnamba no nenda by midnight, ũsĩthya twaumala. Nende mũsyaĩsya yu, nenda ũsisya maũtũmani maku, ala wendee na kũtũma, twĩkesĩthya tũtiĩte ĩtina. Nenda kwambĩa na mũndũ ũkwĩtwa Kĩlei, ngalĩko ya Facebook ya Erastus Kyambe. Ngelesi Joseph, mwana ũsu nĩ ngũmbaũ, kũka TV ya Kĩkamba na nĩ Mũkamba kũkathĩĩa Ruto ti laisi, na ũw'o ĩsu nĩyo yĩtawa tribeless. Kĩngĩ nenda kwasya Gen Z ila syaĩ sya w'o syaĩ sya 25th June last year. Gen Z sya oyu ivulanĩte na sponsored goons, criminals and thieves. Politicians nĩ ilikĩle both from government and from the opposition, na vekala ũu vai change positive mesa. Mesa kũete wasyo nĩ kwa asyai yĩla maasya thayũ, na kwa oyu kwĩ Gen Z syĩ side ya serikali na sya upinzani, na nĩmo makwĩthĩwa mayũkita. My advice, Kamba Gen Zs, don't join them as usual, be safe. Ngĩmina tavya Akamba kana upinzani tũũtonya na Gachagua, o kana tũũtonya na Gachagua, kwatei andũ moko ala me silikalĩnĩ ta Joseph, na nĩmũkwona maendeeo. Kalonzo ndasinda Ruto, na nzeve nĩ ta yambĩĩe ũvĩndũka, na Ruto is winning again. Ũsu nĩ Kĩlei. Julius Joseph akasya kwa ndavye vai, nũndũ wĩthĩa syana sitũ twĩenda ũtethyo wa Yeova Ngai syananĩ isu, ona mbingĩ kwĩka mĩsyĩ no Ngai. Anzia atende. We, Eric Musyoki. Ve ũkola wa kyama ũkothaa kũendeea vaa ve Wiper. Ĩĩ, over 4 years. Waisya na wethukĩĩsya Willy Malile, ĩ level yake nĩ ya Kenya. Likes of Ndindi Nyoro, Babu Owino na Senator Sifuna. Akwata kaneeni ndatulaa kĩtaanĩ ona kamemeni na aneenaa kĩla kĩũthĩny'a mwene nthĩ na nde via. Ithyĩ ta kĩvwese kya umĩlonĩ wa sua mũkĩtaa au KE twĩ ready tũmũtwae mbunge ena kyama kya Wiper kana e independent. Yeah. Okay. Julius Joseph, Gen Z asu mayaasoma history ona mayĩsĩ siasa. Kwoou meke ũtũmĩwa nĩ ngalĩko ya ũlei. Nĩtonya ũkũlya SKM, Kasakwa, Matiang'i, Omwami, make ethical, meke ethical matongoesye amũika me mbee woo woo matambya, matongoesye amũika ano mbee woo matambya yanaa, nĩ kana monie amũika makaandamana. Makaandamana maendete nakũ? O mamonie maandamana maendete nakũ? Na Na makethĩa mayĩtye kyaũ, agenda ya maandamano nĩ myaũ, mwene nthĩ nĩ kũlilikana akw'ũ maĩlĩtwe nĩ kũthi mĩsyĩnĩ kwa asu makw'ĩ, oh, maĩle kũthi, okay, maĩle kũthi mĩsyĩnĩ kwa asu makw'ĩĩwe nisani syoo kwĩka molilikano moo ku. Easya anniversary isu syaĩle kũthi kwĩkwa mĩsyĩ kwa ala matiwe nĩ thayũ. Nĩkwatie asyu. Justus Mutale asya, Erastus ngethesie atongoi asu vyũ na ũngũlĩlya Mũinde ũndũ thooa wa kaawa ũkuma kwoo nũndũ nĩona ũĩmi for the first time ũimake faida, wasisya yĩia, sukalĩ na kyaũ, maiani, o vamwe na indo nĩ o vaa Mwatate, nĩmũkwete loud and clear. Eric Kasioki, Kalonzo is fully ripe for presidency. Huyo Joseph na roho kama ya ati Raila. Ni appointment anatafuta tu kwa Kasongo. Hello Erastus, ngethesie atongoi asu, na ũya Joseph kana ithi Gen Z vai mũndũ ũkũtũtavya ũndũ twĩka. Maisha nĩmo momũ na tweethĩa twaema ũneena Ruto nũkũtwĩkalĩla, na nĩkyo kĩũtuma etha na via. Hashtag Ruto must go. Nĩ Karo kuma Mũtomo. Asante sana Karo Mwikali. David, mũtongoi ũsu nde unibambanye. Anaenda against cause ako kwa serikali sana. Beni Charoi. Erastus, okay. Peter Malika, Malile nĩ vata nake sana. Nĩenda next week ũmwona, ũmwovanĩsye na mheshimiwa, kana Maeke kana ũla jamaa wa macho nne. Oh, okay. Kalonzo na Mũthama. Kalonzo nĩ Mũthama. Na Kalonzo ate na Mũthama, vai Kalonzo. Kĩu andĩkai vandũ. Church boy. Eĩtwa Malile kwanza, mwana ũsu nĩ twa. Ai, sama mwene. Wow, mũtongoi ũsu e sawa. Charoi. Congratulations. Wĩasya mũtongoi vai ndũnaweta ĩsyĩtwa. Watumeni kabisa, wakiuliwa walipwe. Joshua Mbithi. Roysambu Kahawa West, tuko ndani kabisa, then jamaa wa UDA anyamaze kabisa. Juu serikali imedhoofisha usalama na uchumi. But Erastus, kumbuka Gachagua ndo opposition leader, au wengine hawana sauti. Enoch Mutua. You mean Kenya hakuna democracy? Josephat Mutati na ndise maanisha ata. Hai Mũtongoi TV, niko live. Hii si mambo na kazi. Hii si mambo na kazi bila break. Imekuwa kuua bila break. Ai, Alphonse Wambua. Si woni wake wenengi. Nĩ Mboni Savali kuma Wote Kasarani. Nĩtavya mwana ũsu wa UDA kana ngalĩko yoo KBB nĩ kula bila break. Nĩkũie na yu no tũmĩte, okay. Ndĩwĩasya ate, nĩ vau ndinaelewa. Ithyĩ Gen Z twose ĩngĩ KBW, kazi bila wizi. Oh, KBW, kazi bila wizi, na ndeleva nĩ Kalonzo. Oh, okay. Eras, vipi? Nĩ vaa Masakũ City ya Kenya. Greet Muinde na Malile sana. Huyo jamaa wa KK msure 2027 ni kesho na ni one touch. Sugoi. Joseph Munyaka. Mũtongoi ũsu wa UDA amanye kana kũthoosya kyama kĩu Ũkamba round ĩĩ nĩ X. We nakyo. Jonathan Kim, Daniel Ngovia. Vai kĩndũ kyakwatĩkana nũndũ after Gen Z riots, president ambĩĩie na kũvuta CSs na advisors, but asyoka atũngĩa the same CS with changes to only a few, and those who were left out were also returned back through the back door, either as advisors or directors of government departments. Paul Maithya, Erastus nĩ vaĩ kũmbĩnĩ nĩosee mũsakwa wakwa akethĩa atongoi asu, na ũmũtavye jamaa ũsu wa UDA mbisũ ĩla ĩnũie nthĩ ya Kenya nĩnakwie, na ũsyoke ũmũlilikanie oyu Kenya kĩla mũndũ nĩ informed, tũikwenda hadithi isu syake sya pauka pakawa, mũtavye amanze Masai na kũu Narok akenge kwanza. Gen Z nĩ very informed. We. Caleb Munyao, hai Mũtongoi TV, ũsu wa UDA anapima watu, kwani yeye ako Uganda ama ako Kenya? Wacheni kupima wananchi tafadhali. Abedi Munyao, Erastus kethya Mũtũi Malile na wĩmwĩa mũũngamo no ũla mbaka mbunge, alafu mũtetei ũsu wa serikali at two both Kibaki and Uhuru vai maandamano kana must go yaĩthĩwa kwoou. Asũngĩe ĩkũlyo yake. Esũngĩe ĩkũlyo yake, oh. Hi bro, ũsu wĩtwa Jonah White asya, nĩ Jonah Kelo, nĩ ngalĩko sya Kajiado, Mister wa KK, aneene facts, aekane na ngewa, list what you have done as KK government, don't talk of people being brainwashed, that what is affecting you, watu si wajinga bwana. Deacon Ndaka, Nĩ na ndatĩka 5 sya ũsoma maũtũmani vano. Ndikwenda kĩasya Erastus mwatinda ta ngelesya aheshimiwa asu mũno na wĩngũlĩlya Malile yĩla ũnũneenea maendeeo ma Kibaki na Uhuru ma 10 years na yĩmeanany'a na Ruto myaka 2, emaanisya nĩ ũvũngũ, emaanisya nĩ ũvũngũ ũkenganĩte. Kelĩ, nĩkĩ tũingĩanĩsye syana sitũ nũndũ Gen Z timo manetisye maandamano nĩ opposition, o yĩla atongoi syana syoo ikethĩwa maandamanonĩ. Mũthya maandamano asu, andũ aingĩ taoni viasala syoo nĩsyooyiwe vyũ na ngalĩ sya andũ kũvĩvw'a. Aa mooyaa andũ nĩ Gen Z kana nĩ ngei? Huyu jamaa hata ukimpea one week, hata kujibu swali lako. Jack Kamba. Alex Chama, hello Erastus, evening, good evening. Ngethi syakwa imavikia atongoi asu, nye nĩ Gen Z damu wa 204, na ĩĩ nĩyo yakwa ĩmwe, ĩĩ, na ĩĩ nĩyo yakwa ĩmwendee mũtongoi wa Kenya Kwanza. Oyo asya ĩkũlyo yaku ĩmwendee mũtongoi wa Kenya Kwanza. Ĩvinda yonthe aũka ĩkũmbĩnĩ, aneenea ũseo wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ndasyaasyaa maũthũku ma Kenya Kwanza through President Ruto. We keka vena brother wake wooaiwe date 25 mwaka mũvĩtu, aha, atasũngĩte kana no akũnĩe maleve Ruto. Okay, number two. Etawa ata? Etawa Alex Chama. Alex. At two, kateka ũaani kwongeleela tax na kwĩkĩa maisha ĩũlũ, ũng'ei na kũthooa ambunge nĩ kĩngĩ kyaũ Ruto wĩkĩte at two? Vamwe nĩ ngalĩko sya Thira Mwingĩ, Mũtuku Katĩka, asante. Vincent Mũtuku, President Mwai Kibaki, 202 to 204, first 2 years in office, 203 to 204, free primary education program launched in January 203, over 1.5 million children enrolled who were previously out of school, marked a major shift in Kenya's education policy, economic recovery strategy for wealth and employment creation, launched in 203 to revive a stagnant economy, focus on infrastructure, agriculture, tourism, trade and industry, public sector reforms. Vaandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno pyũ matasomeka makathela, lakini ala maũndũ mũinde ũkũtatasya. This Joseph of KK is ever irritating. Ai, Alfi Mũtonga. Nese nĩnanatakĩte tũsiosoma maũtũmani vaa. One term, Ben Kiilu. Hi brothers and sister. Huyu jamaa wa UDA amepotea kabisa. Matheka Jeff, Charles Mutua, Erastus Mwachanda nesa, ngelesya atongoi asu, nĩasya Gen Z nĩmanatũtethisye mũno vyũ, na vai ũndũ ona ũmwe serikali ĩkĩte, nũndũ nĩmatũngĩte syĩndũ ila Gen Z malea. Alafu mũndũ ũsu wa UDA atongoew'e, okay. Okay, mwana wa UDA kĩthekanĩ vyũ mwa John Kavoi, Erastus Kasongo one term, na Ũkamba nĩ Wiper. Tũikwenda ndeto isu ndendaa mĩtambuka. Thĩna mũthei ta Masakũ Jackson Kĩthũka. Malile atavya Kenya ĩũlũ wa ũthũkũmi wa myaka 10 ya Kibaki na Uhuru. Ruto ena myaka 2, e mũsumbĩ myaka 2, ona ndaaĩthĩwa na ĩvinda ya mũuo ũndũ ũtonya ũthũkũma mwĩlalamĩka nĩkĩ? Anengwe ĩvinda amine myaka 10 o ta asu angĩ nĩ kana tumye makosa mũno. Julius, Erastus vaa Pipeline twĩ mwengelesya atongoi asu mũno, simply syĩndũ ila mendaa the most mbingĩ iyaanĩw'a, so totally nothing. Felix Mulwa Mwanza, nake Benjamin Mwithi asya, Erastus mwatinda ata Somaliland twĩ sawa vyũ. Ngelesya atongoi asu vyũ ngalĩko ĩno ithyĩ twĩasya no one term. Kilonzo wĩ mũtongoi wene vaasa, sisya mũno ũnenge ũtao Gen Z wenzako, na imatavya tũmasomethye tũithũkũma mawĩa. Tũmasomethye tũithũkũma mawĩa maitũ. Kwoou vai ĩndĩ maisha makethĩwa me raisi. Christopher Mbaluto. Chris. Mũndũ ũnĩtwa Peter Malika, mwĩthukĩĩsye nĩ ngalĩko sya Kigali, Kigali ngalĩko sya Rwanda, ngelesya Malile mũno. Nicodemus Manzi, ĩkũmbĩ iko sawa, kwĩ ĩkũmbĩ kũito, asanti. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Kaloki Nzangi, ngalĩko sya Kanaani, Buchari Athi River, yasya e nthĩnĩ kabisa. Nĩ ĩmwe kwa ĩmwe, ũte kwananga masaa, nĩenda ũsema ngalĩko ya YouTube, nĩ kenda nũke nose simũ na YouTube. Nenda kwambĩa na mũndũ wĩtwa Julius Muthusi asya, at 2 Ruto, my payslip is less than 6K, maisha ilipanda, how can you say KK government inasaidia watu? Huyo jamaa wa KK, koma elika. Denisco Ventures Limited, Erastus, huyo jamaa wa Kitui wa UDA si mzuri na ajui kuongea kabisa. Kwanza yeye, ai, we, kwanza yeye ndiye akusoma finance bill. Mendoza ase, hi Erastus, Kitengela tuko tuned, lakini hao kasongos ũvũngũ maekanisye mo. Mũthiani Sami, jamaa ũsu wa Ruto aekane na ũvũngũ, alafu ekathĩa Ruto nũndũ nota. Ũũ nĩwakũna mũno. Easya no ta we wamũnengie kakoti kau. Ekaketaka. David Mutinda. No, nĩ kũthiana na sithianene. David Mutinda, Erastus, kwa kũlya mwana ũsu yo syana ila syitũ syĩkw'a kĩ? Syana syo syitũ syĩkw'a kĩ? Joseph Kaleche. Boniface Musau, Gachagua memantha sympathy andũnĩ o kĩla kĩndũ kĩthũku. Ruto, mũkaseng'a mũno Ruto 2027. Alex Musango, KBB all the way. Kilonzo, unaeleza vizuri sana. Watching from Embu Town. John Ngoi, at one year Kibaki administration free primary education. One term is real. Sebastian Paul. Stephen Ngila, Joseph ena point nzeo. Nake Gidi Bush asya, hiyo masomo ya Kabati, mani anajitia aibu akiwache kabisa. It's one term. Dennis Mogo, yes, Gen Zs achieved their protest led to the withdrawal of harsh tax proposals, sparked national dialogue, and proved youth can drive accountability and policy change. Alicia Erastus Mwanue, mwendese wa Kilungu. Okay. Sawa, nĩnakwatie kĩla ũweta. Augustus Mũinde, uko sawa kabisa. David Mutinda, Erastus, kwa kũlya mwana ũsu kana nĩwĩsĩ woo wa mwana kana no kũneena ngewa ya. We? Cartoon Chronicles, government and citizens in Kenya. Introduction: Kenya, known for its rich culture, economic potential, and democratic progress, has also experienced significant tension between the government and its. Ndũnaminia. Faith John, tuned from Chumani. Chumani, kĩu nĩ Kibwezi. Tiwa Malile? Kibwezi East. East, eh? Okay. Gidi Bush, only achieved thing is Raila getting into government. Ũsu wĩtwa Gidi Bush asya, kĩla kyachiviwe nĩ Raila kũlika silikalĩnĩ. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ ũnwĩtwa Kenny Kimeu asya, "Hi Erastus, salimia Mwinde na umwambie ako sawa, hao watu wa Kasongo ni bure." Francis Wambua, Ruto vai kura wona Kenya, tavya mwana ũsu wa UDA. Na ĩndĩ Mũtongoi FM. Okay, asante. Robert Kimilu, Gen Zs mena numbers lakini onthe ti ma ngalĩko ĩmwe ya kĩsiasa. Kwoou mũteti ũla ũkũmekwatya mamũnenge kura syoo syonthe nũkwĩkenga. They are not tribeless at all. Nĩ vaa Katheka, Kauĩ Ward, Kitui West. Ũsiasya kwanza Gen Z syo iti tribeless. Kĩla ngalĩko ĩna Gen Z mayo. Albert Kakai, Erastus ketheka na eni maku na wĩtavya mwana ũsu wa UDA kana kũtetea ũvũngũ kwĩ vinya mũno na aeke kũnyala mũno. Ae. Nyamai Matthew, Erastus limia mweshi Malile. Michael Ndue, I agree with Joseph. Let's give Ruto ample time to deliver his promises. Joshua Junior, Malile tosha 2027 MP. Eric Musyoki Kenya, Malile eumangala, na ĩndĩ nake mũndũ ũnũitwa James Kivondo. Sasa huyo anatuambia nini? Okay, Alpha Malile katũtavye kwenda, mwenda ata nũndũ nĩw'a ũyasya vai kĩndũ kĩkĩtwe Ũkamba na bado no inyw'ĩ mũnaisye vomwe na vayetwa nĩ mũtokoni Pius. Ai, Pius Mulei, huyu ni jamaa wa Imendi House sana. Sasa yote ni Imendi tu. Ĩkũmbĩ ĩsaũndeni sisila. Nũngĩtwasa simũ, ndongoi sya Ũkamba. Ambĩwa kũna simũ oyu, nĩlaisi simũ ĩla ĩkũnĩka nenge. Namba ya simũ nĩ ĩsu kĩone kwaku 0113809775. Nenda osa simũ itano. UDA anaboesha sio kama hao wengine. Stephen Munyao, John Mbithi, ndongoi sya Ũkamba ila syĩ silikalĩnĩ nĩkĩ meũkita Kalonzo vandũ va mathũkũme ene nthĩ na me vakuvĩ na mũsumbĩ. Na ĩndĩ Julius Mutua pamoja Erastus, salimia hao wote. Kalonzo tosha nĩ Julius Mutua ngatoko sya Kathemboni. The guy who have a white shirt, you are talking something important. Vitu ziko na akili kabisa na point poa. Strong. West. Awe ũkona syĩndũ nesa. Ũmũnthĩ kĩvĩndĩ nĩ kĩseo, etawa Freddy James Musyoka, very well explained, Kilonzo. Ũsu asya weelesya maũndũ nesa. John Bithi, maandamano manangawa nĩ atongoi ma siasa. Ta keka silikalĩ nĩnenga maandamano ũsesei mwĩanu, vate kũvinga vayĩthwa na wanangĩko wa malĩ ya ene nthĩ, kwĩta nthakame Kenya. Na ĩndĩ nendosa simũ, nendosa simũ, Lois nenge simũ, masaa kwĩ mathi mũno, saa 5:50. Nĩna 10 minutes tũmine. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Unaongea na Mburu. Lois, sina sauti. Unaongea na Mburu. Bob. Unaongea na Mburu. Mburu, Mburu kutoka wapi? Kutoka Murang'a. Kutoka Murang'a, huko mnapata Mũtongoi vizuri? Murang'a. Ehe, karibu sana. Mi nasema hivi. Mi nakuwatch nikiwa Murang'a. Asante sana. Nasema hivi. Huyu jamaa kwa pande ya Ruto, umwambie Ruto hakuna kitu amefanya. Ndio. Isipokuwa kushinda kwa lori akipiga tu siasa kutoka tangu aingie tu ni siasa, siasa, siasa. Okay. Asante sana, Mburu. Salimiana sana Murang'a. Ni siasa tu. Uko Murang'a pande gani? Eh? Uko Murang'a pande gani? Niko Murang'a pande ya Kandara. Salimiana sana huko. Kandara. Shukran. We, ũmũnthĩ twambĩwe nĩ cousins maitũ. Twose simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ, Lois. Hello, Mũtongoi. Festus. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩ Steve ũla Vusia. Eh? Nĩneena na Steve. Steve umĩte va we? Steve numĩte Masaku. Ĩĩ. Andũ mawĩte Christmas. Oh, yes, Steve, no kwatia. Jo, kevuko mwongela wasya. Ehe. Nenda kwasya ĩ. Ĩĩ. Gen Z, ithyĩ twĩ ma Gen Z, twĩ mũnuka mwingĩ, lakini yu nalika ikulani. Ina sio. Ĩĩ. Aha, mwamba osa kula. Mwamba osa kula, na wasya kwe, na wasya kwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Sawa, Steve, asante. Mbongelele wasya ngalĩko ĩsu ya nthĩnĩ ĩndĩ. Ndinaĩw'a nesa, Steve. Lakini nĩwavisha ũtũmani wake. Asya Gen Z mose kura. Twose simũ ya katatũ. Ĩsu nĩ ya, ũsu nĩ wasemba, ve mũndũ wasemba, tiw'o? Aha. Tuko sawa. Nenge simũ ĩsu. No, e kĩsevenĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, bwana Kĩthũku, watinda ata mwa? Nesa, nĩ Jackson. Nĩ Jackson kuma Kiambu. Na wĩna moyo kũmbĩnĩ? Naĩtwe kwa kavinda, lakini no maũndũ nĩnambĩte ũkwatana. Aya, karibu ndatĩka ĩmwe tũnenga ũumya mawoni. Ndeke nĩkethye Mũinde mũno na ngũmwĩa nĩ mũvea nĩ kwondũ wa kũendeea na ũtũsomethya nesa. Ĩĩ. Na ngĩtũnga mũvea vyũ nĩ nũndũ wa Mandile, nake nĩngwona ũngamĩte nesa na mũsimamo mũseo. Ĩĩ. Ĩndĩ nyie andũ ma Kenya Kwanza, ndimakethasya Kĩthũku. No witũ na ndosyoka ingĩ na kwamba kũelewa Gen Z nao. Ti syana sya kwonga. Gen Z o na ingĩ nĩ masomu kũmũkĩlũka, neke kwasya kana mekaa syĩndũ ila matavĩtw'e ũtavw'a. Na namanenge ndaĩa nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa nĩo future ĩla, na nĩmo atongoi ala tweteelete ũnĩ ne maendee na kũkitana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩĩ. Na maandamano moo ma last year nĩmaetete matunda maingĩ. Ĩĩ. Na nĩmatumĩtw'e o na mũsumbĩ amanya kana atongoesye andũ makwona mbee. Ĩĩ. Kĩngĩ ngũminũkĩlya vyũ nĩ kũtavya o ũsu wa Kenya Kwanza ĩngĩ. Na Mũinde amba o kũtũtavya kana katika dunia yonthe serikali ĩla yeethĩiwe ya kwĩkĩa ene nthĩ harambee, vandũ vo mekĩa maendeeo yĩthiĩ kwĩkĩa ene nthĩ harambee, ndyĩsĩ, ndikwelewa nesa mũno Mũinde. Eku ũtũelesya kaĩ ve serikali yaĩlĩte kwĩthĩa ĩkĩkĩa andũ ene nthĩ harambee vandũ va kũmaĩkĩa maendeeo. Jackson, ĩndĩ ona yĩ agenda ĩno ĩkwĩtwa empowerment, ndiona yĩtethya. Na asandi kĩwĩo kĩseo. Ĩĩ. Thank you mũno, Jackson. Nenge simũ ya mũthya, Lois, eh? Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩĩ, Ĩvũku. Nĩneena nao. Ana Mwanza kuma Kitui. Mwanza, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ. Mwatinda ata? Nesa tyo inywe Kitui, mwatinda ata? Yu nĩ kũseo mũno, no mbevo nĩambĩe. Ĩĩ, ona Masakũ kwanza etete pain. Ii nendaa kũkũlya mwana ũsu Joseph. Ehe, Joseph. Ĩna kwamba ũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũelesya andũ o mbola mbola. Alafu nĩmũkũlya kĩwanza kĩĩ kĩethokwe kĩnumĩsw'e mbesa syana ata? Okay, kĩendee na kwakwa nũndũ wa Mashujaa Day. Ĩ, kĩnathengewe mbesa syana, alafu ngĩmũkũlya mĩĩ ĩtatũ, ĩsu nĩ mĩĩ ĩtatũ mpaka, tio ikumba mpaka mwei wa 10. Ĩĩ. Mĩĩ ĩsu nĩtoetye kweli? Aya. Kwaka kĩwanza kyu, kĩka kĩ standard. Ũtũmani wavika. Asante. Alafu ngĩya Mwinde, ũndũ ũkũneena nĩ wa w'o. Ĩĩ. Kana Kibaki, nĩnona Mwinde kuma alika 2001 mpaka 2005. Kibaki nĩwe president ũla wakwatie strong opposition. Athĩnisw'e mũno sana Kibaki sana, ona Ruto ti mũthĩny'a, athĩnisw'e mũno. Andũ kwanza inyie nĩ Mombasa, kwanza we, wethĩwa ona mũndũ amũkwata amwĩkĩa ngunianĩ, asya eko mũvua akamũa. Asante. Lakini nĩwĩthana mũno nduo imetwĩa ĩ Kibaki nĩwe president ũla waĩ mũseo. Ĩĩ, ya Mwanza nzũngĩe makũlyo asu makwa. Thank you. Etwa ata mwana ũsu? Kuma Kitui? Mwanza. Mwanza. Asante. Tũngamĩle vu Lois, eh? Ĩĩ, nũndũ wa masaa nĩona masemba mũno. Lakini twĩvikĩte vu. Twĩa matende yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũ twĩna ndatĩka 4 ndĩsĩ kana twĩtũmĩa ata vaa. Kwa teke. Mwongelo chendi. Aye, nũndũ wa masaa. Kavuku kakwe kausu. Nũndũ wa itumi itathũkĩka kwa ndaĩa. Malile. 2 minutes lakini no mbingĩ syo. Ĩĩ. Please. Nyie nĩenda kũtũngĩa Jackson mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa kĩla waweta nĩ kyaw'o. Asya, ndyaona serikali ĩkũnaa harambee nũndũ wa maendeeo. Kĩu nĩtũwetie na twasya empowerment ĩla yaw'o nĩ kũete programs sya silikalĩ itekwĩsĩla mũvukonĩ wa harambee. Namba tũwetie na twasya empowerment ĩla yaw'o nĩ kũete programs sya silikalĩ itekwĩsĩla mũvukonĩ wa harambee. Namba mũndũ waasya Kibaki nĩwafĩsie opposition nthĩnĩ wa term yake ya mbee. Mwanza. Isu ti ndeto sya w'o. Kĩla kyaetie opposition kwa Kibaki nĩ kĩndũ kyetawa referendum ya kũete ya banana na orange. Na katiba noko kaĩ ngananĩo, ti maũndũ ma maendeeo. Okay. Na ameneawa o syĩndũ sya kwĩthĩwa katiba atasapotia ũndũ vaĩlĩte kana ũndũ upinzani wavangĩthĩtye. Nĩsyoke nyie nasye nĩ kũtũnga mũvea mũnene mũno kwa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩthĩa tũkũsĩva. Nĩngũnenge ndeto sya mũthya, nĩngũnenge. Okay. Sya check out. Kwa kĩtumi kĩu ndonya kwasya Gen Z na andũ maĩlĩte kwĩthĩwa maya acknowledgewa ta mokĩte, ta manokĩte kũsave nthĩ ĩno itũ ya Kenya. Nũndũ kethĩwa mayaũka na mayaĩka maendeeo na mayaneena na wasya makwatene na vinya mwingĩ na makaumĩla nthĩnĩ wa streets sitũ, ũmũnthĩ ũtĩtha tĩ vala tũĩ. Asante. Twĩthĩwa andũ ala maĩ maminista ma serikali, ala maĩ na vichwa ngumu, maavetangwa. Ona Raila ndethĩwa akusĩiwe nthĩnĩ wa silikalĩ, nũndũ President Ruto aĩ na kyongo kyũmũ mũno vyũ until mũthenya ũla Gen Z yookie streetinĩ. Malile atũmĩa ndatĩka 2 nesa mũno. Joseph, 2 minutes, strictly. Sawa. Nambĩa na Julius na Chamba na Mwanza, asu na andũ mena ũĩ. Nĩma correct Willy kana ndũkatate ũkombea 10 years na 2 years. Kwoou tũkwate clear, mũsyaĩĩsya. Wenda ũmakombea, osa ũya 2 years, ivo ivo. Na Mwanza ve kĩndũ wakũlya, Ĩthokwe nĩvo mũsumbĩ ũkotonya ũkwenda kwĩka, tũkwenda kwĩkĩa Mashujaa, na ve na location ĩkĩtwe ya renovation. But nĩsĩ ve na andũ makunĩkĩlĩte kĩndũ kĩu. Na vakethĩwa vailye nesa, ona ĩla ũnendaa Homa Bay, no mekie o time in nzĩa, na by the time wĩsa ũvika ku, methĩawa madelivĩte. Ũsyoka kwa Willy, ve kakũlyo kũlĩtye vu mbee ka syĩndũ ila Ruto wĩkĩte Ũkamba. Nĩ mbingĩ. Kĩndũ kya mbee, within one year, aĩ nĩwakie vaa Masakũ na a launch university. Kwatie mwĩsĩ, ila online university. Yes, yes. Iko hapa Konza. Iko hapo Konza. Nĩwe wamelaunch Open University, yes. Na in fact, graduation ya mbee nĩ kwĩkwa this year. Na Konza City still. Pala Kibaki, no ta matie notes. Na Uhuru ndaame concentrate mũno, but input ila Ruto yu wĩkĩte, you can go and ask. Ĩ vaasa mbee wa the two presidents. Thwake, Syonthe isu nĩwaweta kana nĩ syĩndũ syĩtw'e nĩ Uhuru. Silikalĩ ĩsu ĩnathele ya Uhuru syĩndũ mbingĩ yokaa kwĩka kũu Ũkambanĩ, yokaa o kwiseti, lakini ũkwĩthĩa ndĩna implement nesa. But oyu twake, nĩ Ruto ũmĩkũnĩte wĩa na ndamu ingĩ mbingĩ. Housing ya vaa Masaku already nĩ nzelu. Nendee na kũmatavya syĩndũ ila Ruto ĩkĩte. Nĩwĩsĩ andũ aa nĩmo makwenda kũkenga andũ vai kĩndũ Ruto ĩkĩte. Housing ya vaa Masaku nĩ nzelu. Market ya Kamuwongo nĩ nzelu. So ũkwĩsa kwĩthĩa kũkanĩsya katila ribbon. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kana nenda react katika 07 na 027, 2027, ũvoo wa Kalonzo na nĩtũtonya ũsyokela kĩla kĩkĩkie 07. A Kalonzo omie Akamba vomwa na vetwe, vu vomitwe oyu. Melea silikalĩ ĩla ĩvo, ĩla yu tũkwenda ũkathĩa kana Kibaki nĩwe waĩ mũseo. Kalonzo ongamie weka na akũnĩwa kula vakuvĩ 1.5 na Akamba. Alea metwa kura kũndũ kũngĩ. Syavika million. Syaĩ 8 something, eh? But nĩyo twakiri kula syonthe sya Ũkamba nĩwasi divide enda sianewe either of Raila kana Kibaki. Na nĩkwatĩ kĩndũ kyu nĩkyo wendee na kũthwa yu still, eh? Vala kula sya Ũkamba syo ikwongwa ngalĩko ĩmwe wĩthĩe syĩnatethya either of the winning, eh? Na ti kĩndũ kĩseo. Na kaindo kangĩ nĩ kũtũngĩa nani, Chris. Chris nĩwanene ũvoo wa kana taxes, ve ĩvinda tũkalea kwĩva. Uchumi, ve ĩvinda tũkethĩa anene uchumi still asya, ve ĩvinda ũkesa kwĩkala ũndũ tũwenda. Always, no ngũreactia. Na ũvoo wa mawĩa still nĩtũnenete. Twĩna more than 20 million Kenyans matena mawĩa. William, wona twakũtwaa vala Ruto wili, andũ asu ndũmanenge wĩa monthe. Kwoou tweke kũvũa amũika na kũmananga akili na syĩndũ sya taxation, employment na uchumi. Ici nĩ syĩndũ ilĩ twĩsĩ tũkokita nasyo mbika nzĩa yathele na tũitia andũ makokita nasyo. Kwoou tweke kwitũmĩa kwananga mũika akili. Thank you. Yes. Mwĩthe. Nĩ asanti nĩ sũngĩo kwa mĩtũkĩ. Nzĩa ya mbee ya mũndũ wa matata wa kũlya thooa wa kaawa. Thooa wa kaawa nĩ mũseo, nĩ asyo Ũkamba nĩ kwĩ ũla wĩ vaa iveti kaawa nũwiwe nesa. Nĩnavikie karibu kilo silingi 100. UDA kũmĩtetea Ũkamba nĩ vinya, na nĩasya nĩtũkũw'a reaction sya ene nthĩ. Pe issue ĩno yoka ya silikalĩ, bloated government. Kwĩna kũneena kwingĩ mũno kwa Mheshimiwa Ruto, na Kalonzo ketha no mũneenaa nake. Kũneena kwake nĩ, "I have a mission to transform Kenya." Andũ ala mena mission sya change na visionary leaders maitindaa maneenete makĩtaa kwĩka. Kwoou vena kũneena kwingĩ, na kũneena kwingĩ kwĩ mini vai kĩndũ mũendeesye. Kwoou mwĩi yake ũneena, ti kĩla ĩvinda yonthe alĩte ũtũmĩa mic. Amyona. Kĩla kĩngĩ nĩ issue ĩno ya Gen Z na kula. Tafadhali, twĩke civic education kũu kwa mitandao, lakini sio ũkũna kula, twĩ tũkakũne kula na tũyosa kula. Kĩla kĩũ change na vala action kwĩkĩka nĩ vala veũkũnĩwa kula. Nĩ asya ala mũatĩĩie finance bill na budget ĩla yĩendee. Tũnatindaa kũnaĩ kũneena kwingĩ kwa social media, lakini sio ĩla mbunge nakomanie na ĩla manekalile sikalo syayo, maineetũmĩwa report. Na yu asya budget ya committee manaisi matũmĩwa written submission 14. Kwoou tũneene katika media, lakini tũ engage na process ĩla formal. Nĩkenda maoni maitũ mavike. Nĩasya, kĩla kĩngĩ, ketha nĩtũi maandamano wa katatũ, o kwa asikalĩ na andũ ala mathũkũmaa wĩa wa asikalĩ, tafadhali nĩkũthũkie, tũmĩe vuti yaku nesa, ndũkaenda kũatha andũ mana. Tũsũvĩe thayũ, andũ ana andũ ma mũika na ndineenea ĩno ya empowerment. Na isi ĩsu model ĩtekũeleekeka. Ta yu asya na mbele nekiwe vaa, mũndũ ayũka akuĩte milioni 6 na mũvuko. Na makĩla mai Kĩtui, makyũka ĩngĩ Masakũ, makĩla mai va. Imbesa isu syĩtiwe vaa, mbesa siana ata, na isyake. Na syĩtiwe syumĩte va. Nĩasya kĩla andũ ma mũika, na kĩĩ nĩkyo ngũminĩa nakyo. Mwĩw'o wa Gen Z nĩ Ruto wĩtonyete. Nũndũ wĩna andũ aa nasomu, mena kũelewa, mena ability ya ũtũmĩa digital, TikTok o nini. Na wasya metũmĩa, mena education ĩũlũ mũno meũmĩtũmĩa nesa. Ĩla meika spoken language, ĩla meũtũmĩa art, meũtũmĩa creativity, makakwatania. Ĩno na andũ mena potential nene pyũ, okay, lakini me idle. Na nĩ silikalĩ, wĩa mũnene wa silikalĩ wa number one nĩ kũ create opportunity kwa andũ moo. Yes. Ũndũ tũnomea, Mailye mana kũndũ twa mamanthĩa wĩa. Ũsu nĩ wĩa wa silikalĩ. It's the duty of government kũmanthĩa andũ more opportunity. Kwoou manenge andũ opportunity, na manenga Gen Zs opportunity, mayĩsethĩwa saa syo streets-inĩ. Nũndũ mena me busy. Lakini wamaeka me idle, nĩmeũthi. Nĩmeikala streets. Yes, atongoi, talking about streets, pale nĩ ĩkũlyo yĩ vaa. From what happened in the streets of Nairobi recently, is the police force deployed to protect the citizens or the government? Malile, ũimina, sũngĩa ĩkũlyo ĩsu kwa mĩtũkĩ vyũ. Kethĩwa serikali witũ wa Kenya nĩwĩtĩkĩla, nũndũ picketing nĩ allowed, maia asikalĩ kũla kw'onthe kwĩna potential ya kũng'ewa, makongama kuku nĩ kana masunge property ene, na mayeka na andũ mesĩle streetinĩ mademonstrate ũndũ mekwenda, na maimina demonstrations na mayĩnũka. Na mavika konanĩ maiguide ũndũ mekwosa kona, mathi vala vangĩ, na vala vataĩlĩte kũendwa, mayĩwa vaa mũikavĩtũke, ĩndũ ĩmũthi. Isu nĩyo demonstration ila syĩthaa nthĩnĩ wa civilized societies. Nĩsyoke nĩtũnge mũvea ĩndĩ kwa Mũtongoi TV, nũndũ wa kwĩtha mũthokisye vaa. Na nditũngĩa mũvea special kwa andũ ma Kibwezi East, especially Thange Ward, vandũ vetawa Kĩnyambũ Machinery, na Kambu, na Mũtitũ wa Ndei, nũndũ ĩla tũnaendaa mbokanĩ yitũ na Stephen Kalonzo wa Musyoka, elekele ngalĩ sya kĩsũanĩ kũya Mombasa, nĩnathokiw'e kwa nzĩa special. Weethĩa ona mũyũmbe e around, mayũmanya kana e vau. Kwoou andũ asu onthe nĩngũmatũngĩa mũvea, nũndũ ndinamakuĩte na bus, ũndũ mũyũmbe ũnakuĩte andũ akaumalya, makũka mũkũnangĩa moko. So thank you very much nũndũ wa kwĩtha mũnambĩkie kĩu, na nditũngĩa mũvea ĩndĩ andũ ma Mũtitũ wa Ndei Ward, na vandũ vetawa Masongaleni, na ngalĩ sitũ sya Nzambani, kũla Nthongoni, na kũu ngalĩ sya Kĩthasũ. Asante. Thank you so much, mũndũ wĩ Malile, nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Joseph, yes, ĩkũlyo ĩsu ya polisi madeployed kũsũvĩa ene nthĩ kana kũsũvĩa silikalĩ. Wĩneena ndeto syaku sya mũthya within a minute. Kĩla no mũtavya kana polisi maitũ nĩ professional mũno pyũ. In fact, ona June ĩsu 25, twama confuse na professionalism kana cowards, but they were professional. By killing, No, no, Kenyans. They didn't kill, eh? What happened? Kĩla kyeekĩkie na andũ ma cross, na nĩvo twasya event sya 25th, Mawayo no, Ovatiti, Ovatiti. Event sya 25th, twekokenga andũ. Those were not demonstrations. Isu yaĩ violence. Na polisi, ve ũndũ ũla yaanĩwe nĩ kũmatreat. Na ĩkethĩa mamatreatie ũndũ maanĩwe nĩ kũmatreat kĩkatiba, twĩthĩa twokotie mĩĩ mbingĩ mũno. But you can imagine andũ asu monthe malikile mbunge, andũ mbee wa 500, no mũndũ ũmwe wathiwe. Asu angĩ, ai. No, ũla wathiwe katika court, ona BBC nĩyetie documentary, ndisi mwendelea nĩkĩ, nĩsĩ saa ingĩ twĩneenai. Ũkwenye nekala vaa nĩ mwĩa twĩthie ene nzĩ, tweka ũnene ta tũsembania. Lakini Kilonzo nakwelĩtwe tũkenga. Ovatiti, ndio mũkenga, nakwĩaĩ. Event sya 25th June, twĩkakenge mũika vaa na twĩmakũnangĩa mbĩ kana mekie nesa. Ona ĩla president wakwatie mic anene, press yake, atamie those as criminals. Na we cannot use any other better term rather than that. Nĩwa retract Yesũ onake. By the way, but that is the truth. Nenda mũngwati nesa. William, ĩndĩ mbano imina naĩ. But it, ndiũmina naĩ. Ndiũmina naĩ. Nĩsĩ nye nakwĩa ĩ. Nye nĩkosomethya mwene nzĩ. Mũndũ wonse ũkũkwata ũkota ta ũ awie nzĩ ne kĩla navika kua yavunze kĩla kĩndũ. That is not a protest. Kuma ĩlĩte kũawa. Ti anaene kũawa. Nĩo kĩtumi ũkwĩa ĩ, polisi itũ nĩ very professional. Ĩkethĩa nĩ polisi ingĩ syaĩ na syĩndũ ingĩ, kana ino twonaa ta kũu neighboring Uganda, twĩthĩa twaĩ na situation worse. Vala mũndũ ũtonya kwĩthĩa threatened, avingũe ĩvuti yake, na akethĩa eta andũ maingĩ nzĩ. But you can imagine, out of that drama katika parliament, no mũndũ ũmwe wakĩtiswe nĩ kĩsasi, na twĩsĩ, but it was wrong, eh? It was wrong. Pea sya yaĩ ũguo. Na yu point ĩngĩ kwasya ĩ, kĩcheso, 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 kĩcheso. Tunonie nesa. Kĩcheso. Mũthoosya wa mask. Yu kĩcheso ĩ. Ayavo. That was wrong. Na nĩyo kĩtumi, that guy as we speak today, e kotini. Na vu e weka, nũndũ ĩvuti nĩyo wakwete. Nĩsĩ saa ingĩ andũ nĩmo confuse makona ta government ĩkũwa andũ. Mũndũ ũsu nĩwe wakwete ĩvuti, ti government. Thinking yake na decision ĩla amekie ti government. Twekokenga andũ. Yawe mokũlya atũmĩtwe nũ? No, ti kũtũmwa. Ona ĩla nwasomie ĩsyĩtwa yake, they are different, but thinking, ũkwete ĩvuti, ona ĩkwĩ andũ ta Willy nũkũtavya, nĩsĩ na personal gun. A make decision ya kwatha mũndũ vaa, Ane nũyũsile kwani yake kyaũ? E weka. Nũndũ nĩ mindset yaku na nĩ decision yaku wamekie, ti ya serikali. Nũndũ wasya nũnamwonie uma vai mũndũ serikali ũnamũsembanisya amwĩai atha mũndũ. Ndevo, ĩsu nĩ decision yake ũnamekie na eko. Na nĩyo kĩtumi wĩ kotini. Na kĩla tũtavya youth nĩ kana andũ ala monthe na syĩndũ isu sineekĩkie sya Albert na sya the other guy, andũ ala monthe involved, media nĩtwonetye kana andũ asu monthe me kotini. Ona maandamano manendaa ĩso nĩ kana mwana ũsu ese kwathwa, menaĩ necessary. Nũndũ ketha nĩ justice, nĩsĩ twĩsĩ justice twĩmĩonaa katika streets. Na still, ndikwona atongoi makwenda ũtavya mũika kĩu. Justice ndwĩsa ũmĩkwata easy katika street. Justice ĩ katika corridors of courts. Na andũ asu monthe me kotini. Ndikwona DIG a step down. Na andũ maneenia family isu ya Albert. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ syekĩkwa na kwatĩanĩsya maũndũ. Joseph, so, enough. Kũi katika streets, it was wrong. Ĩĩ ya Tuesday, kĩla ndonya ũtavya mũika. Wednesday. Wednesday, sorry. Ndeto sya mũthya, imagine. Nĩw'o. Naona wa prolong mũno. Twongelete ndagĩka itatũ itatũ. Yes, vai thĩna. Kĩĩ kya Tuesday, kĩla ndonya ũtavya mũika ĩ. Ketha nũtonya kũ avoid, avoid. Pe mwana katika message ũmbĩie, ĩkethĩa nĩ mwana na akathwa nĩw'a ata, kana mũndũ tũtie nĩ ũndũ. Kĩndũ kĩmwe nĩtavasya my brothers, methĩawa ovisinĩ wakwa that day, but sio ũsu nĩ ya mũndũ ndakakinye town. Ti sawa. Nũndũ wamina kwona maandamano nĩmethĩa violent, it's like drinking and driving. Ketha nũmanyie kĩu nĩ violence yendee, avoid. Nĩ kana tũikavike situation ya kwĩsa kwĩthĩa na casualties. Asante, asante. Nambelewa. Nĩ mũvea mũno, Joseph, na eka nĩmine na kaindo kaa ka opportunities, nũndũ nani, our daktari nĩwakaneenea. Na ndeto sya mũthya syĩthaa just 1 minute. Sawa. Ndakĩtalĩ no anene opportunities, na nĩw'o katika kana ka serikali nĩnenganĩte opportunities mbingĩ. Tũkesa kũka vaa tũsiandĩke nzĩ. Ĩvinda ĩngĩ. Na ngakũnenga ĩvuku ya kwonany'a kana over 10 million Kenyans nĩmaandĩkĩthyo nĩ serikali ĩvo. Over 10 million. Over 10 million. Kenyans. With the facts. I will write down. Kũu ĩsome ma. Yes. Ti ũvũngũ. I will write it down. I will write it down. Over 10 million Kenyans. Yes, yes. Nenda kũmanze mwana, tũke twĩkale vana, tũkwosa ka board. Tũsiandĩke. Another day. Pa 10 million. Yes. Akoko tũtavya. Mwinde. Kaka polisi kũi street kũsũvĩa Kenya kana kũsũvĩa serikali. Ve mũsyaĩĩsya ũkwenda ũsũngĩwa kau. Na ĩndĩ Kalonzo a prolong mũno. Nĩasya kĩndũ kĩmwe twaisye nĩ haki ya ene Kenya kũ picket na kũ demonstrate. Kya kelĩ, nĩ makosa kũ deploy snipers. Nĩasya andũ ala maatha andũ mbungenĩ maĩ snipers. Snipers maĩthaa me andũ ma kũ control crowd. Snipers ethaa e mũndũ wa kũatha na kũaa. Kwoou nĩ wrong kwa kũ try kũtetea snipers ma deployĩtwe makaathe andũ. Nũndũ wĩa wa sniper wa kũatha. Kĩla kĩngĩ nĩasya, o twendete wa katatũ, wĩa wa silikalĩ nĩ kũ protect. Na nĩasya nĩtwonie, keethĩwa nĩw'o, nĩasya nĩnonete valũa mbingĩ ila inenganĩtwe kwa ma OCS, na makasya nĩmekwĩtĩkĩlĩthya. Kwoou ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ĩla twasyaa good faith. Kwoou already polisi nĩmonanisye good faith ya kana nĩ maisũĩa maandamano. Maandamano maingĩ maetaa thĩna ĩla maete contestations, kana ĩla mambĩlĩka ngusanĩsyo. Na kwa andũ ala mekũi maandamano, tũatĩĩe o katiba, tũpiketi, na tũipiketi peacefully, na tũi avoid ila twĩtaa protected areas. Kwĩ protected areas nĩ mĩao. Nĩasya ta ala mekwasya maui State House. State House nĩ protected area. Kwoou tũatĩĩe o katiba. Tũikethe tũyũkitĩa rights, na tũyũkitĩa na anaki. Kwoou ketha tũũkitĩa rights, tũ respect ngalĩko syelĩ. Thank you. Ĩ, kwoou kwa ene nthĩ na kwa andũ maitũ nĩ mũvea, na tũ try, tũtate mũno kwĩka vala vaitũ tũtonya kĩmaendeeo. Thank you. Nĩ asante. Tũmbongele ndatĩka ilĩ. Nĩngũmanthĩa mwanya wĩ kwa ndaĩa. Masaa maitũ nĩmatwonia mongo. Okay. Na kwĩ andũ kũu meũthũkũma ũtukũ. Okay. Twambĩtwa makwatĩĩa. Kaĩ nĩ mũtavye kĩtumi kya ũmina midnight. Nenda tũmine midnight. Na nũkw'a nĩmambĩĩa ikate. O, nĩmwasomea kũnanga? Na yu, nũndũ wa maũndũ asu nangĩ. Kwa ndaĩa tũmina. Nũndũ, lakini tũtyo twa. No, no, we okay. Tũmũvea mũno Malile. Okay, thank you so much. Malile nĩ mũteti kuma Kibwezi East. Ũũ nĩ Mumo Mũinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Ũya nĩ Joseph Kilonzo, nĩ mũteti wa kyama kya UDA. Na oka vaa asya othaa okĩte kũĩvya mwene nthĩ na kũtetea silikalĩ. Tiguo? Ndinavĩtya maũndũ elĩ. Maũndũ make menthaa elĩ. Jacket ĩno ĩsĩ nĩ ya kyaũ? Yo jacket ĩno. Nĩ ya Ruto. No, nĩ kũthiana na Ruto. Nĩ kũthiana. Nĩ Ruto. Tithianĩte na yake. Kũthiana ya Ruto. Ĩĩ. Kũthiana na tũti ĩla ya. Tũũngamĩle vo. Isu ingĩ mwone na off air. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩvika vau kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa ũtambany'a naitũ mbaka twavika vau mũthya. Twĩthĩane wa kyumwa ũkĩte kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Yu tũketha tũisisya aftermath ya matukũ 25, ũndũ maũndũ makethĩwa mailye, no nginya tũsisye activities sya mũthenya ũsu, ũndũ ũkenda silye na maũndũ ala angĩ ma kĩũteti makwĩtha maikĩtĩka, but mũno mũno aftermath ya 25th June 2025, maũndũ ũndũ makethĩwa mailye. Twĩ na aeni angĩ kĩvathũkany'o. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea wĩ mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwaĩlya Ĩkũmbĩ ya Siasa, evo mũkũni witũ wa visa Kevin Mwasya, na ĩndĩ director wa radio nĩ Maunda Samson, na ĩndĩ TV nĩ Mweke Lois Mũthama, na ĩndĩ ũla waĩkĩĩthya kana mĩtandao ĩ sawasawa, live stream, etawa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi e masyĩtwa maingĩ. Na ĩndĩ graphics nĩ Joshua Kitwa, nake akĩthya maũndũ me sawasawa. Livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa yaandĩkwa na yaetwe kĩsevenĩ kĩlinginĩ wa maũvoo nĩ Ben Mwaka kuma kauntinĩ ya Ilovi. Kwa oyu, tiwa nesa, na ĩndĩ kĩwĩoo kya kwaĩla.